memperingati tahun baru Islam nyoe dak jeuet thon nyoe beuleubeh gét daripada tahun sebelumnya. Coba paksa-paksa batin tanyoe biu-biu. Tapaksa tanyoe nyoe beuleubeh gét daripada thon sigohlom nyoe. Nyoe beuleubeh gét. Meunyoe nangka nyoe Nabi, dulu Nabi kita itu hijrah dari kota Mekah menuju Madinah. Hijrah fisik. Karena Nabi merasa tak aman di kota Mekah, bak watée nyan Nabi berhijrah ke kota Madinah mencari tempat aman. Ya. Tapi hijrah geutanyoe umat Nabi Muhammad, apalagi di akhir zaman ini, bukan maknanya kita berpindah tempat. Bék tajak lakée surat pinah enteuk bak Pak Geuchik. Kon nyan. Hijrah geutanyoe umat Nabi Muhammad, apalagi di akhir zaman, ialah menjadi diri kita lebih baik daripada tahun sebelumnya. Meunyoe nangka nyoe teuga takheun keu gob, meunyoe nangka nyoe ék tameuupat 3 jeuem, buleuen thon-thon nyang ka u likot ék 3 jeuem 4 jeuem, thon nyoe tapeukureueng biôh, tinggai 2 jeuem. Tapeuhabéh cit ka han ék, nyan sabab nyan buet tanyoe. Itanyoe nyoe ka biasa kakak lôn tuan ban bandum, nyoe malam nyoe tanyoe sama, lôn nasi malam nyoe, lôn nasi malam nyoe. Nah ya, tanyoe nyoe ka teubiasa mangat até watée takheun keu gob, sakét até watée gob kheun keu tanyoe. Nyoe ka posisi batin tanyoe jinoe. Nyoe kon ureuëng nyoe mantong, lôn sama. Nyoe basa Aceh Selatan, bu. Nyoe. Kon awak nyoe mantong, lôn sama. Saya juga demikian. Cuman pakon cit Teungku, Teungku sama ngon kamoe, Teungku tukang peugah cit meunan, selain daripada lôn peuingat ibu bapak malam nyoe, saya mengingatkan diri saya sendiri. Kadang ngon lôn peuingat ibu bapak, teuingat keu lôn. Ah, meunan. Nyoe malam nyoe, tanyoe hana nyang leubeh. Hana nyang leubeh. Lôn hana leubeh. Bu bapak, sama-sama kita membutuhkan satu di antara yang lainnya. Peu kheueh lôn leubeh di antara ibu bapak malam nyoe? Tidak. Teungku leubeh, Teungku ceuramah, Teungku. Kamoe nyang deungoe, Teungku nyang ceuramah. Lôn bisa lôn ceuramah malam nyoe kakak ibu abang, kareuna na ureuëng nyoe. Meunyoe hana awak nyoe meusidroe inoe, hana awak nyoe meusidroe, lôn ceuramah lagée nyoe, ék seulamat lôn. Kaum muslimin dan muslimat, nyang inong ngon nyang agam, tanyoe musti taat keu Tuhan, hanjeuet tapeubuet larangan Tuhan. Ureuëng meusidroe hana, lewat Pak Geuchik, telepon ju ketua pemuda, "Pak inoe, di rumoh Pak Geuchik. Pakak ngon ju meupeuet droe mé taloe beuleu. Gét tailap Teungku Ismail ka." Eh kan? Lôn bisa inoe kareuna na awak nyoe, dan awak nyoe bisa teuduek inoe malam nyoe, teukém-kém biôk malam nyoe kareuna na lôn inoe. Meunyoe hana lôn dong inoe teukém-kém lagée nyoe, ék seulamat. Padit boh ambulan payah tamé nyoe. Oh, meunan. Jadi sama membutuhkan, sama kita itu membutuhkan satu di antara yang lainnya. Tak ada yang lebih di antara kita, bak malam yang mulia nyoe. Jadi maka nyoe nasihat nyoe untuk tanyoe ban bandum, termasuk untuk ureuëng nyang peugah malam nyoe. Dah ya, batin tanyoe kakak mantong mangat takheun keu gob, artinya mantong sakét watée gob kheun keu tanyoe. Nyang seyogia dan sepantasnya, abang dan ban bandum, musti tabalek. Musti tabalek iji. Ha kan? Beutapaksa mangat até watée gob kheun keu tanyoe, beutapaksa hana mangat até watée lidah tersilap kita mengatakan untuk saudara kita yang lain. Ah, meunan iji. Paksa, paksa, paksa. Arti makna dipaksa apa? Mujahadah batin nyoe ibu bapak musti kita paksa. Meunan na gob kheun keu tanyoe, peuteun-peuteun. Gusuk dada tanyoe. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Watée tanyoe silap takheun keu gob, bak watée nyan keu ibu bapak, bék na mangat lam batin tanyoe bak watée nyan. Bagaimana caranya? Paksa batin tanyoe nyoe bék mangat watée babah tanyoe leuh keu gob. Nan iji. Ha kan? Woe tanyoe inoe teuk umpama jih meuhop inong bak tanyoe bang. Peuteun. Bék tasipak meja. Tincu babah hai. Ban tatamong lam rumoh tincu babah hai, peuteun ju até, alhamdulillah, muka tak brat tincu babah hai, tak brat tincu babah hai, ya, akhirnya. Tamong ju tanyoe teungeut. Taéh ju. Akhirnya. Inong tanyoe idot tanyoe sigoe-goe kiban, peuteun. Lakoe tanyoe kadang ilap sigoe-goe kakak. Roh ikheun keu tanyoe, ikheun tampa tanyoe, ujoe peuteun, ujoe bék lawan sigoe. Sebab pakon? Untuk mencoba kita itu menjadi umat yang lebih baik daripada tahun sebelumnya. Ujoe peuteun-peuteun. Na gob laén kheun keu tanyoe, ujoe peuteun-peuteun até bék takheun. Ha, geuh nyan bék takheun balek. Teuingat lôn tuan satu cerita. Yaitu pada zaman dulu hidup seorang wali Allah, seorang ulama besar. Beliau dekat dengan Allah. Nyoe sidroe wali Allah, yaitu Imam Hasan Al-Basri. Jadi, Imam Hasan ketika itu sedang berada di rumah, teungoh duek di rumoh, sampai murid beliau. Trok murid beliau kepada beliau, terus sampai murid beliau kepada beliau, "Assalamualaikum ya Syekh." "Waalaikumsalam." "Jeuet tamong, Syekh?" "Silahkan." Mengadulah murid ini kepada Syekh. "Ya Syekh, bapak pulan jih, Syekh, kon bapak pulan jih sabe ikheun-ikheun nyang hana mangat keu Syekh. Selalu dia mengupat Syekh. Selalu dia menjelek-jelekkan nama Syekh. Selalu dia memburuk-burukkan nama keluarga Syekh." "Na ka deungoe?" "Na, Syekh." "Mangkiban posisi kah?" "Kukeuneuk tampa, rayeuk badan jih ngon badan lôn. Han kuteujeuet. Jadi lôn peugah bak Syekh, makai nyoe bang, nyoe adék-adék lôn tuan nyang teungku-teungku deh. Nyoe beuingat tanyoe deh. Ureuëng kheun keu teungku nyoe seubeutôi jih kon jameun nyoe mantong. Dari zaman dulu, tanyoe teungku, tanyoe nyang ka digelar teungku nyoe kon ramé ureuëng kheun. Kon model-model tanyoe, bahkan seorang ulama sufi yang dekat dengan Allah, bahkan meunyoe taék watée nyan, seorang nabi juga na haba-haba miring dari orang lain untuk seorang nabi dan para wali Allah. Maka tanyoe sidroe teungku nyang na di gampông, nyang ka Allah amanahkan seucuil ilmu Allah dalam batin tanyoe, nyang ka geusiwilkan, nyang ka geupeuduek lé Allah, biôk iéleumé lé Allah Taala. Meunyoe na ureuëng gampông kheun keu tanyoe, peuteun-peuteun deh, bék tadam, bék deundam, bék tabalah beungéh. Pakon? Karena ureuëng kheun keu teungku, ureuëng kheun keu ureuëng nyang além, bukan cuman sekarang, bahkan dari dulu. Nyang teunak-teunak ulama bak TikTok, nyang teunak-teunak ulama bak media sosial, itu belum seberapa dibandingkan dengan ulama-ulama dulu. Bukan cuman makian, bahkan nyawa taruhannya untuk menegakkan agama Allah. Cuma nyoe teuk tapeugah, insya Allah, lôn, insya Allah kalau tuan sampaikan teuk. Jadi makai nyoe adék-adék, meunyoe na tanyoe umpama jih kon, nyoe tanyoe na taseumeubeuet, tanyoe na tapeugöt balai pengajian, aléh wali murid kadang teuk hana cocok ngon tanyoe. Roh tadeungoe haba geuhnyan bak gob laén. Nyoe bék sagai tayue minah aneuk jih beuet ho laén. Peubeuet ju, peubeuet ju. Bék tadam, bék tadam. Meunan jih. Sabab meunoe, kebanyakan kadang-kadang tanyoe teungku nyoe out lost control. Ketika na haba-haba mereng nyang sampai dari masyarakat bak tanyoe, inan keuh mulai sakét até tanyoe, kadang iteubiet haba tanyoe peue watée nyan. Maté mak i teungoh han kujak lé. Nyang u rumoh jih maté mak i teumanoe keudroe. Nyoe bék na diteubiet lam babah tanyoe teungku. Ikheun keu tanyoe teungku kiban, meunoe bang. Itanyoe nyang ka geutitipkan iéleumé lé Allah Taala nyoe, meunyoe göt tapeubuet, walaupun banyak, itu tak akan pernah nampak. Tapi kalau yang kecil, yang jelek kita lakukan, walau sebiji zarah, akan nampak di pandangan orang lain. Cit ka meunan ujian geutanyoe sidroe ureuëng nyang ka Allah titipkan ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Inoe meusti sadar, meusti sabar. Beusaba tanyoe, peuteun-peuteun. Ka han ék lé kusaba teungku, peuteun. Ka lheueh kupeuteun teungku ikheun lom, peuteun sigoe teuk. Ka lheueh kupeuteun teungku, peuteun sigoe teuk teungku. Lheueh nyan, oh na kuteungoh peugah lé. Pokok jih ujoe-ujoe ju peuteun lé, mujahadah, paksa-paksa batin itu, paksa-paksa. Dah ya? Ka nyan. Jadi, ulama dulu dalam memperjuangkan agama Allah, ulama dulu dalam memperjuangkan agama Allah, nyoe lagée nyang geupeugöt di dalam syair, nyang geupeugöt dalam syair oleh gurée geutanyoe bunoe, Teungku Muhammad Dewi. Kan? Nyawa jadi taruhannya. Banyak ulama-ulama tanyoe nyang dilée meuninggai. Banyak ulama-ulama dinyoe dilée nyang mempertahankan agama nyoe, nyang geupeuteun agama abéh umu. Abéh umu, tanyoe cuman meunyoe keunong kheun, peuteun beusaba. Nyoe pun jeuet keu PR bagi tanyoe, bang. Nyoe adék-adék lôn tuan tanyoe nyang teungku-teungku nyang meukupiah deh, agar kita bisa menjadi lebih baik di tahun ke depan ini. Kadang tanyoe sering tapeugah keu gob mantong, takheun mantong, sementara kita tak pernah berusaha untuk menjadi yang terbaik adanya. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, nyoe untuk adik-adik ya, untuk adik-adik lôn tuan. Berbeda dengan abang-abang lôn tuan, gurée-gurée lôn tuan, nyoe bukan untuk gurée-gurée lôn tuan, cuman nyoe untuk adik-adik lôn tuan yang di barôh-barôh lôn tuan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Tanyoe musti sadar deh, kehidupan dalam donya nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum tak akan terlepas kita daripada tiga perkara. Lhée boh perkara nyoe han lheueh daripada tanyoe, kiban mantong keadaan. Yang pertama, hana lheueh dari tanyoe yaitu udeb ngon maté. Meunyoe kon udeb, maté. Meunyoe kon maté, udeb. Nyan han leukang daripada tanyoe. Tanyoe malam nyoe mantong udeb karena gohlom maté. Ureuëng nyang ka awai meulinggai ibu bapak ka maté karena ka lheueh udeb. Sabab hana dikheun maté meunyoe hana udeb, hana ikheun udeb meunyoe hana, kecuali zat Allah Sang Maha Pencipta yang hidup kekal abadan abadi selama-lamanya. Meunan jih. Meunyoe teukeudi tanyoe udeb lam donya nyoe, nyoe han leukang nyang pertama udeb maté. Meunyoe kon maté, udeb, meunyoe kon udeb, maté. Yang kedua, tanyoe udeb dalam donya nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, han luput daripada salah satu susah ngon seunang. Meunyoe kon susah seunang, meunyoe kon seunang susah. Han leukang nyoe. Nyoe musti na dua. Meunyoe kon susah seunang, meunyoe kon seunang, inoe keu tanyoe seorang mukmin dididik dalam agama. Ketika kita susah, jangan lupa kebahagiaan Allah sediakan untuk kita di depan mata adanya. Keupeue? Agar kita reda dengan kesusahan itu. Meunan jih. Makanya nyoe, tanyoe sidroe mukmin dididik dalam agama tanyoe ibu bapak, di ketika tanyoe susah, bék tuwoe, na kebahagiaan yang Allah berikan kepada kita cuman masih tertunda. Ketika tanyoe bahagia, bék tuwoe bahwa ujian akan sampai di depan kita. Keupeue Teungku, watée tanyoe bahagia beuteuingat tanyoe keu ujian, agar kita ketika bahagia tak lupa diri dengan kebahagiaan itu sendiri. Keupeue taingat Teungku watée susah tanyoe na bahagia, agar reda kita dengan kesusahan yang Allah titipkan kepada kita. Hana roh tanyoe brok sangka keu Tuhan. Hana suudzan tanyoe keu Allah Taala. Nyoe ramé tanyoe kakak lôn tuan ban bandum malam nyoe, minta maaf termasuk lôn malam nyoe. Kita selalu berusaha mendekatkan diri kepada Allah, namun na sifeuet saboh yang selalu menjauhkan kita dengan Allah. Toh, yaitu suudzan kita kepada Sang Maha Pencipta. Brok sangka tanyoe keu Tuhan. Brok até. Seolah-olah watée tanyoe susah gob laén seunang, Tuhan nyoe hana adil. Seolah-olah watée tanyoe sakét gob laén sehat, seolah-olah Allah nyoe pilih kasih. Nah, dalam sakét nyang kadang-kadang lam tak sakét, tanyoe sakét, tanyoe sakét. Allah ya Tuhanku, ka lhée thon kutanggong peunyakét nyoe ya Allah, pakon bak lôn sabe ya Allah, pakon bak lôn sabe ya Allah. Kan di ketika mengadu kita kepada Allah secara tanpa sadar tanyoe watée nyan abang bapak ibu lôn tuan ban bandum bahwa tanyoe teungoh tatudoh Allah bahwa Allah menzalimi kita. Padahal tidak. Peue mantong yang terjadi pada diri kita seorang hamba yang telah Allah tetapkan, nyoe keuh nyoe yang paling baik untuk tanyoe sidroe hamba. Maka jih abang-abang lôn tuan ban bandum, nyoe kakak-kakak, mungkin tanyoe jinoe kon teuingat tanyoe peue. Meunyoe teukeudi raseuki nyoe péng sabe. Lam ulée tanyoe meunyoe raseuki nyan péng, péng, péng. Meunyoe hana péng, hana raseuki. Tanpa kita sadari, ada yang lebih besar rezeki daripada péng. Toh, kesehatan. Sehat tanyoe. Tajak u meunasah. Sebab ijih raseuki nyoe kon cuman péng. Péng raseuki. Pangkat dan jabatan itu rezeki. Sehat raseuki. Na aneuk lam rumoh tangga raseuki. Na inong nyang gohlom meukawen raseuki. Na lakoe tanyoe raseuki. Lakoe raseuki rayeuk. Inong raseuki besar. Anak juga demikian. Maka kita jangan memandang takalon mangat gob. Itanyoe nyoe ibu bapak bék takalon mata uroe nyoe ateueh ulée gob sabe. Sebab mata uroe nyan di ateueh ulée tanyoe na cit. Sayang Allah kon bak gob mantong, bak tanyoe leubeh. Nyoe untuk supaya kita syukur. Meunan jih. Nyoe bék teubayang tanyoe keu nyoe. Mai Tuhanku, lôn hék kumita raseuki, ya Allah, kujak beungoh kuwoe seupôt hana cit meuteumé, kujak beungoh kuwoe seupôt, kadang-kadang malam kuwoe biôk cit meuteumé. Sijih, ya Allah, hana payah imita, iteken-teken, iteken-teken ka lé leupeng. Pakon keu lôn lagée nyoe ta udeb, ya Allah? Geuh nyoe, bang. Itanyoe nyang gasien tapike mangat kaya. Ureuëng kaya mangat gasien. Bék tapike ureuëng kaya mangat that. Hana mangat. Keupeue dak na tanyoe harta, bang, kalau seandai sehat itu tak ada? Tanyoe geujok sebatas rezeki, bebe kemampuan, bebe nyang na bak tanyoe, tapi sehat. Keupeue taék Pajero Sport? Sapeue hanjeuet tapajoh lé, peunyakét ban saboh tuboh. Jak bak undangan cuma pajoh bu ngon keurupuk. Cok bu pajoh keurupuk, cok bu pajoh keurupuk, cok bu pajoh keurupuk. Nyang ngon Pajero tajak. Itanyoe ngon Honda brok tajak, ngon Honda brok tajak. Taboh bu bak undangan, meugunong. Dumpeue keunan tapeuduek. Daging di ateueh bu diyueb, keumudian inoe na sambai boh jengkol, na biôk boh peutai taculok keunan, seulada tapeuduek. Pokok igoe até kalon hayut, abéh puhan. Mangat. Untuk apa banyak harta sementara kita tak dapat menikmati harta yang Allah titipkan kepada kita? Gimana? Awak nyoe pike mangat dak le péng, meunyoe sehat nyoe paling utama. Ureuëng kaya, bang, kadang watée teungeut malam, ha, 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 ha. Rumah cantik, tempat tidur leupon, loteng lagak, watée teuéh, ha. Kon loteng lagak deuh utang. Itanyoe, harta pas-pasan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunan tapeurubah ulée ateueh bantai, gohlom gét teungeut, meurujoh-rujoh ié babah ateueh bantai. Mangat teungeut. Makanya, bang, ya, akan tuan ban bandum, bék tapike peue nyang na bak gob ka seunang gob. Peue nyang na bak tanyoe, nyoe keuh nyoe nyang terbaik Allah berikan kepada kita. Nyoe lakée meuah, lakée meuah, lakée meuah. Ujoe awak nyoe tanyong bak ngon-ngon awak nyoe nyang lakoe kaya-kaya. Ujoe tanyong. Na mangat peurasaan beuh hana? Beungoh iteubiet lakoe teungoh malam gohlom iwoe ka han teungeut lé inong. Pakon? Itakot icok gob. Oh ija dang, oh ija, oh ija, ai telepon na aktif, WA hana ibalah, oh ija, oh ija. Pakon? Kaya. Takot icok lé gob. Itanyoe lakoe nyoe pas-pasan. Na meunan-meunan mantong. Meunyoe model nyoe lakoe, peue siuroe simalam, lhée uroe iteubiet, meutapeuduli han. Iwoe, iwoe, han keuketan. Lagée nyan. Maka berbahagialah kalian kakak. Maka nyoe ingat tau. Bék sampai tanyoe dakwa ngon lakoe teuh karena lakoe ka imumita hana. Itanyoe takalon gob laén moto na saboh sapo ngon inong i. Tanyoe bék an saboh sapo moto, Honda saboh dua kadang. Enteuk bék tadot lakoe tanyoe. Awak laén na ibloe Honda keu inong i, lôn pakon hana, macam tu gajah guda nyoe fasilitas udeb tanyoe hana, kemudian pampers aneuk hana ngon bloe. Nyoe seubeutôi jih mesti kita sadar, Allah sayang kepada kita. Di ketika lakoe tanyoe hana péng kakak, mutlak suami itu untuk kalian. Hana soe galak keu lakoe tanyoe. Tapi kalau suami kalian pakai mobil, kacamata Ray-Ban saboh, HP iPhone, banyak mata-mata janda di luar sana yang menanti kalian berpisah dengan suami kalian. Tahu kalian? Maka kalian mesti sadar, kalau seandai lakoe tanyoe gasien, bahagia awak nyoe. Pakon? Ata tanyoe. Adak maté tanyoe, cit han item gob ngon lakoe tanyoe. Lagée nyan. Kemudian yang kedua, nyoe beuingat cit, bék tapeugah keu inong mantong. Tanyoe bang nyang ka, tanyoe nyang lakoe nyoe keureuja. Beuna péng. Bék tapeudiyeu aju na meulapu-lapu. Takot tanyoe kon lagée nyan inong tanyoe ék tateun. Meunyoe tanyoe hana péng kon tanyoe plueng. Inong tanyoe teuma tinggai tanyoe. Nyoe nyang peukara i, makna jih peue? Apa keubutuhan nyang na lam udeb lam rumoh tangga beuna, ék nan mantong cukup. Ah, meunan. Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kadang tanyoe rot péng kureueng geujok lé Allah Taala. Akan uang kurang, harta sedikit, aneuk lahé aju-aju. Lagée jineurok pageue rumoh. Meuriti. Gohlom gét rayeuk nyoe ka lahé lom, gohlom gét rayeuk jih ka na nyang laén lom. Gob nyang kaya-kaya kakak lôn tuan ban bandum. Banyak daripada mereka sampai-sampai keu peneng jak meuubat. Troh u Medan, u Medan bolak-balik jak meuubat. U Banda Aceh bolak-balik, 15 tahun sudah menikah tapi hana geujok momongan buah hati oleh Allah Taala. Dub nan, walaupun kaya, teukeudi umpama nyan hana, sama cit ngon hana. Makanya kakak-kakak tuan ban bandum, syukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa Taala karena Allah mantong sayang, mantong geujok aneuk kepada geutanyoe. Itanyoe hana payah meuubat-ubat, hana payah meuubat-ubat. Lahé aju-aju. Nyoe tanda sayang Tuhan geutanyoe. Tanda sayang. Saudara geutanyoe nyang hana geujok aneuk, ratusan juta uangnya melayang untuk mendapat satu buah hati. Tanyoe hana payah péng, meuriti lagée bataku. Meuriti. Saya. Dan bang, maka jih kan, itanyoe nyoe mesti sadar. Untuk supaya husnudzan tanyoe atas keputusan Allah Taala, mesti tanyoe nyoe sadar bahwa apa yang diberikan oleh Allah kepada kita itu yang terbaik untuk kita. Baik lé siat, boh. Nyang teusambung lom tu. Bagi abang-abang lôn tuan, kalau ingin minta sumbangan untuk Palestin, boleh. Ka. Saudara, dalam menyongsong pemilu yang esok hari kita laksanakan. Seubeutôi jih malam nyoe malam pesta demokrasi tanyoe. Ya. Jadi sabe meugét-gét tanyoe. Nah, bék meupaki-paki sabe-sabe tanyoe. Dah lah ya. Perjalanan nyoe ka tamulai, nyoe ka tamulai. Ibu-ibu nyang han ék deungoe, bapak-bapak nyang han ék deungoe lé jijak woe ju. Ha, meunan. Maksud jih kon nyoe ata sok-sok ikeue ngon. Ha, nyoe woe. Hana masalah. Rot keu jeuet woe ju. Ilôn han jeuet keu até. Bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn. Mangka hana lé awak nyoe inoe, peubuet lôn inoe. Nah. Jadi nyoe, abang nyang tukang telepon lôn tuan geuyue peugah masalah seumayang. Ha, meunan. Ata gob cok ju yue kheun. Seumayang bék tinggai. Kheun keu gob kheun ju. Seumayang bék tinggai. Ha, lagée nyan. Nyan keu soe? Surah nyan keu soe? Keu ureuëng nyang gohlom seumayang. Bagi tanyoe nyang ka taseumayang, ban bék tapeusaban lé ngon awak nyan. Meunan jih. Jadikanlah solat kita itu sebagai benteng daripada tubuh kita untuk bermaksiat kepada Allah. Nan. Jadi meunyoe taseumayang, tanyoe keu gob takheun laju. Jeuet, jeuet. Dah hana jeuet takiban takheun. Ya kan? Cuman ibadah seumayang tanyoe tajok keu gob. Meunan. Singoh soh tanyoe di akhirat. Ya? Jadi ka nyan seubeutôi jih hana mangat lôn peugah lé, sabab ka lheueh lôn peugah dilée. Ha, meunan. Ka gét that dum ka ibu bapak deungoe. Cuman malam nyoe ingin lôn tuan sampaikan tentang tamsilan di ketika Rasulullah perjalanan dari Baitul Lahmi menuju Masjidil Aqsa, bang lôn tuan ban bandum. Bak watée nyan Nabi tanyoe na geupeudeuh tamsilan oleh Allah, sebahagian daripada kebanyakan tamsilan nyang jeuet keu peulajaran bagi umat. Malam nyan na geukalon lé Nabi tanyoe seseorang yang sedang berjalan di ketika meurumpok batée, cok batée péh bak ulée, beureutôh ulée, beukah, klik, kemudian ulée nyan gét lom. Kemudian lheueh nyan cok batée péh lom, gét lom. Kemudian péh lom, klik lom, gét lom, péh lom, klik lom, gét lom, péh lom, klik lom, gét lom. Nyan keuh sabe-sabe. Rasul geutanyong, "Jibril, ini tamsilan apa untuk umatku, Jibril?" "Muhammad, itu tamsilan untuk umatmu, Muhammad, yang beuo untuk melaksanakan salat." Kali nyoe abang-abang lôn tuan malam nyoe, momen memperingati Isra wal Mi'raj di kupi nanggroe nyoe, dak jeuet seumayang bang bék tatinggai. Seumayang. Sebab seumayang nyoe jih kon untuk akhirat mantong. Di dunia kita butuhkan fadilah dan kelebihan salat itu sendiri. Tanyoe han akan tamancapai keluarga mawaddah warahmah dan sakinah abang lam saboh rumoh tangga apabila seumayang tanyoe hana. Inong seumayang lakoe hana. Lakoe seumayang inong hana. Nyoe hana peulumpo keluarga tanyoe akan mencapai bahagia, mawaddah, warahmah dan sakinah adanya. Walaupun kita hidup bergelimangan harta. Sebab harta nyoe, ibu bapak, bukan satu jaminan seseorang akan mencapai kebahagiaan. Walaupun tanpa harta kita agak sulit bahagia. Geuh nyan. Peureulée keu péng wajar. Itu wajar. Tapi di ketika uang itu, ayo, uang itu bukan segala-galanya. Tapi mesti kita sadar juga bahwa segala-galanya kita hidup di dunia nyoe beuna péng. Beuna péng. Nyoe untuk seumangat tanyoe nyang agam bék beu-o. Bék enteuk seb enteuk ureuëng kata-kata, "Uang itu bukan segala-galanya." Han seb, bang. Han seb. Jinoe bék jiôh lôn peugah. Bék jiôh, nyoe bék jiôh teukheun, bék jiôh teukheun. Boleh kita menikah suami istri yang didasari oleh cinta dan sayang. Oke, hana masalah. Tapi, meunyoe ka lheueh meukawen, cinta mantong nyang na, péng hana, ék jeuet ngon saya. Hana. Ya kan? Cinta nyoe kon watée na péng, ka hana péng, deuk sabe-sabe peue cinta-cinta. Han kanot-kanot u luwa. Lagée nyan, maka jih nyoe bang-bang lôn tuan-tuan bandum, uang itu kita butuhkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Tanyoe peureulée keu péng. Trok bak maté peureulée keu péng, han ngon peue tabalot ija kapan dan. Ye teungku baca Samadiyah peue tajok? Teungku na Samadiyah ngon nyoe, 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 nyoe. Ngai. Kon teungku geulakée, tanyoe beuna akai. Apa makna jih? Maka nyoe ibu-ibu dan bapak-bapak malam nyoe. Nyoe biôk lôn ulang kaji malam nyoe. Di ketika tahôi teungku Samadiyah u rumoh tanyoe umpama, umpama dak jeuet kalau bisa, kalau na raseuki, bék 10 rubée awak nyoe jok. Hék nyang Samadiyah, ha. Meukuboh inoe binéh nyoe. Oh, teungku ka teupéng-péng, teungku kon masalah teungku teupéng-péng 10 rubée. Trok até awak nyoe. Kamoe seubahagian teungku kadang trok keunan kamoe kacuk Fatihah bebe nai. Kamoe kacuk Samadiyah meukuboh i babah kamoe. Tamah lah biôk teuh. Lagée nyan. Nyoe masalah meunoe, bang. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe inoe kuteujeuet kheun masalah nyoe. Sabab pakon? Kalau di gampông lôn idéh hana lôn teujeuet kheun nyoe. Meunyoe idéh lôn baca Samadiyah. Saban lagée teungku-teungku tanyoe inoe. Teungku-teungku di gampông tanyoe. Gobnyan han geuteujeuet geupeugah masalah nyoe. Maka lôn kheun masalah nyoe seunang that até awak nyoe. Neukheun laju teungku, ka gét that hadeuek kamoe inoe ka. Gét that seb jra kamoe. Makna lagée nyoe. Kon nyoe kon masalah ikhlas ngon hana ikhlas nyoe. Kon masalah ikhlas ngon hana ikhlas. Makam ikhlas nyoe kon lagée-lagée tanyoe. Ayo. Meunyoe taharab tanyoe beu-ikhlas laju, bang, lôn tuan ban bandum. Ikhlas ini makam pemberian Allah kepada seorang hamba. Man ikhlas tanyoe nyoe makam syariat, ot na laju. Meunyoe na leubeh, ikhlas biôk keu nyan. Jadi, nyoe bang, abang, teuma bandum kakak-kakak, taundang Samadiyah, kemudian teuk kamoe teungku-teungku. Tana ureuëng meulinggai. Pakai péng, udeb pakai péng. Di Krueng Raya. Krueng Raya Sungai Besar. Bahasa Indonesia jih kon. Krueng Raya Sungai Besar. Nyan ci jak u panté, meunyoe hana péng meudua ribée, tajeuet tatok iek apa hana? Jadeh dalam ileue tatok iek na. Teumpat tok iek cit kana ureuëng kumiet na. Teumpat jak bak mon cit kana ureuëng kumiet. Tateubiet nyan cit kana. Bayarlah. Meunyoe hana mubiôh, maka uang itu bukan segala-galanya, tapi kehidupan di dunia itu kita butuh uang. Bukan maknanya kita gila kepada harta, tapi suatu ketika kita butuh kepada dia. Geuh nyan jih udeb nyoe. Bék enteuk ban na péng enteuk teungku-teungku, na péng teungku-teungku, ék moto umpama jih. Ai teungku ka ilét-lét donya teungku. Kon masalah lét donya teungku, cit lam donya udeb. Na lam kubu. Oh, nyan butuh kita uang, ya. Maté, teungku-teungku jak u rumoh, seumayang manyét. Sabab geuh nyoe, bang nyoe lakée meu'ah malam nyoe, lakée meu'ah nyoe tacawo-cawo ju malam nyoe. Beulaku judul tanyoe malam nyoe ngaji sambil ngopi. Meunurot nyan ju. Terkadang raseuki tanyoe nyoe geupeuduek lé Allah Taala di luar nalar kita seseorang. Ya, ya. Na seubahagian tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala, geumita raseuki nyoe geujok raseuki lé Allah Taala nyoe bak goe catok. Cuma tok tanyoe. Na seubahagian raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala nyoe, yaitu bak babah meuagen tanyoe. Makanya agen-agen tanoh bak babah raseuki. Agen Honda. Kemudian na kadang-kadang tanyoe nyoe ibu bapak dan bandum raseuki tanyoe, nyoe kon di bidang harta tadi. Uang itu kita butuhkan dalam mencari rezeki, usahakan rezeki itu yang halal. Nah ya, kadang-kadang sebahagian na raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala nyoe bak pulpen. Ék calék tanyoe. Makanya abang-abang nyang ék calék, geuujoe-ujoe ék calék, kadang memang bak pulpen nyan raseuki geuh nyan. Ha, tu'oh tanyoe. Saboh teken padit, tigo tanda tangan padit. Makanya abang-abang lôn nyang ék-ék calék singoh bang, di ketika kalian nanti duduk baik di DPRK, DPRA, atau di DPRI ada kalanya nanti, jangan kalian lupakan kepada kami yang berjuang di bawah ini. Ya kan? Kamoe habéh-habésan bang. Uroe malam kamoe meujaga peuék baliho, peutron baliho. Kamoe pakat ureuëng piléh awak nyoe. Jangan sampai ketika jabatan kalian dapatkan nantinya, kalian lupa kepada kami. Sigoe-goe kamoe jak u kantô seunyum mantong jeuet. Kamoe hana peureulée péng awak nyoe. Kamoe hana peureulée awak nyoe jok péng watée kamoe woe. Yang kami butuhkan ketika kami sampai ke kantor kalian nanti, tanda tangan kalian. Nyan nyang kamoe peureulée. Hana leubeh daripada nyan. Ma meunyoe na péng minyeuk woe. Minyeuk geuh nyan. Meunyoe na. Nya, ya. Jadi mudah-mudahan abang-abang lôn nyang ék-ék calék bang, bila terpilih itu yang terbaik bagimu, mudah-mudahan engkau terpilih besok pagi. Amin ya rabbal alamin. Tapi nyoe doa lôn malam nyoe untuk ban-bandum calék tanyoe. Apabila pangkat dan jabatan itu bukan yang terbaik bagimu, wahai abang-abangku, maka dak jeuet apabila jabatan nyoe kadang nyang tukang peutamong awak nyoe lam nuraka Allah. Jabatan nyoe nyang menambah dosa kalian di dunia, maka dak jeuet beugeupeujiôh lé Allah tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langét. Geuh nyan. Nah, ya. Nyoe tanyoe tameudoa keu saudara tanyoe nyoe yang terbaik bagi mereka. Ha, meunan. Jadi kadang na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala nyoe lakée meu'ah deh. Abang, na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala preh ureuëng maté. Watée gob maté tanyoe raseuki. Na nyan. Toh, ureuëng maté tanyoe raseuki, awak peubloe ija kapan lé phon. Awak peubloe papeuen. Eh kan? Kalau seandai hana ureuëng maté, soe pakai ija kapan? Hana mungkin gak icok bajée ngon ija kapan. Dan tanyoe teungku-teungku kon tapreh jak awak meuninggai. Ha kan? Kon makna jih tameudoa awak nyang beubagaih habéh umu. Inan. Jadi, terkadang rezeki kita itu bak yang kira-kira hana tayakin inan, tapi inan geupeuduek lé Allah. Beginilah cara Allah menilai dan memberikan rezeki kepada seorang hamba itu sendiri. Kadang raseuki tanyoe bak ureuëng meucre. Igob itu maleuek tanyoe ha. Hai ka? Itanyoe ka treb hana inong, untông itu maleuek jih meukawen tanyoe ngon inong jih. Ya kan? Inan raseuki tanyoe. Kan ka tu'oh tanyoe. Rezeki itu segala-galanya, Bang. Rezeki itu maknanya min haitsu, di mana kehendak Allah tanyoe mendapatkan rezeki. Raseuki nyoe ka na, tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Bukan maknanya rezeki nyoe ka na, tanyoe cuman menanti kedatangan rezeki, maka ini tak baik adanya. Menyerah kepada takdir yang model demikian, itu kurang cocok bagi geutanyoe, Bang. Raseuki ka na, tanyoe tinggai usaha pat geupeuduek. Dan peureulée taingat, rezeki itu bukan hanya uang. Rezeki itu bukan hanya material, bukan hanya mobil, rumah. Bahkan raseuki yang paling rayeuk dalam tanyoe meurumoh tangga, Bang, adalah aneuk. Rezeki yang paling besar dalam kita berkeluarga, anak. Nyan yang paling rayeuk raseuki. Walaupun udeb tanyoe kaya raya, bila aneuk hana, terasa hampa kehidupan rumah tangga kita. Asyik bagus je kalon. Maka jih nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, syukurilah rezeki anak yang telah Allah titipkan kepada kalian. Intat aneuk bak dayah, meunyoe na lhée intat meusaboh. Meunyoe na meudua ngku saboh. Meunyoe teukeudi cit saboh nunggu, tamong ngon tanyoe ju keunan. Nyoe rasa syukur kita kepada Allah. Dubnoe sayang Tuhan geutanyoe. Itanyoe meunyoe na aneuk, bang, ya meunyoe na aneuk, babah tanyoe nyoe karu sabe. Peugah haba sabe. Teungoh tajép kupi beungoh, babah tanyoe cubré. Meunyoe bahasa kamoe deh cubré. Meunyoe bahasa inoe peue nan ni? Nyan keuh nyan jih. Ilôn pat kuteupeue mak bahasa inoe. Nah kan? Teungoh tamangat jieb kupi, teungoh tajieb kupi, aneuk iplueng-plueng, bèk kaplueng, bèk kaplueng, bèk kaplueng, teupok bintéh, cayée idong keu teuk. Kon lagèe nyan? Tanyoe teungoh meuhonda, ék tanggul bacut, kamoe mat, kamoe mat, rot enteuk. Tanyoe teungoh mé moto, mangat, duek neuh. Enteuk yah rem moto keunong dashboard moto ka. Babah tanyoe marit sabe. Pernahkah kita bayangkan bagaimana posisi saudara-saudara kita yang belum diberikan anak oleh Allah? Bagaimana keadaan di rumahnya ketika mereka ngopi? Teungoh meukupi, peue takalon cit hana. Lewat mi nyang keu mi, takalon. Lewat lé inong tanyoe sigoe-goe, takalon bak jih, jih kalon bak tanyoe, lé, satu lôn, dah, kan. Mata sot-sot takalon kon bungu cit tanyoe. Macam ka lagèe nyan jih. Nah, jih. Ayo, mé moto, hana aneuk, cit kalon. Inong kalon di tanyoe, ka na lé. Itulah. Dubnoe. Betapa banyak uang mereka habis sudah berobat untuk mendapatkan seorang anak. Trok u Peneng, jak u Malaysia, jak bak klinik-klinik, meulampau, ka luka peue-peue meulampau hana jih. Tanyoe bang dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe, na payah tameuubat? Hana, lagèe jeuneurok pageue rumoh. Dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe. Dan minta maaf nyoe untuk abang-abang lôn ilèe, teungku-teungku, adék-adék lôn tuan, kakak-kakak, ibu, makcik, kalian yang belum direzeki, belum diberikan rezeki oleh Allah berupa anak, nyoe perlu kalian sadari, bukan Allah tak sayang kepada kalian. Bukan Allah tak memperdulikan kalian, bukan Allah tak menerima doa kalian. Tapi peucit, geupeuteun aneuk lé Allah untuk tanyoe jinoe kakak, itu bertanda Allah teungoh sayang keu tanyoe bang. Soe teupeue, sebab lam ilmu azali Allah Taala nyoe bang, geuteupeue peue nyang terjadi, peue nyang akan terjadi, peue nyang ka terjadi. Soe teupeue kadang lam ileumèe Allah Taala, meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe kakak, aneuk nyoe nyang tukang peumalèe tanyoe lam gampông bang. Soe teupeue kadang meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe, aneuk nyoe nyang tukang hu tanyoe lam nuraka Allah singoh di akhirat. Allah tak ingin kita malu. Allah tak ingin kita duduk di neraka. Geupeuteun siat. Dang-dang. Kon hana geujok. Hana thon nyoe thon ukeue. Nyoe thon ukeue, thon ukeue lom. Nyoe beuseumangat udeb. Bèk lebai. Bèk enteuk ban 7 thon hana aneuk lahé. Bèk lagèe nyan tanyoe udeb beumeuagam bang. Beuseumangat inong tanyoe. Hana peutakarat lé bang. Umpama ikheun lé inong tanyoe. Hana peutakarat lé bang. Saba ka. Lagèe hana meutuhan ka. Kayak nggak ada Tuhan aja kau. Bukan nggak ada Tuhan, Bang. Udah 7 tahun, Bang. Lelah aku dah. Berobat mana-mana udah, Bang. Hana thon nyoe thon ukeue. Meunyoe na thon ukeue, thon ukeue lom. Hana cit thon ukeue. Nyoe hana cit 5 thon ukeue. 5 thon ukeue hana. Meukawen saboh teuk. Nyoe pih nyoe bèk kheun. Nah, bèk kheun nyan. Oke, nyan. Jadi beuseumangat. Beuseumangat. Kalaupun sekarang tak diberikan oleh Allah, ataukah sampai meninggal dunia kalian tak diberikan anak oleh Allah, yakinlah Allah sedang sayang kepada kalian. Ingat bang kakak, ureueng nyang hana aneuk lam donya nyoe keudi meuninggai, trok meuninggai hana aneuk, meunang seulangkah awak nyoe singoh di akhirat ngon kamoe nyang kana aneuk nyoe. Kamoe le keuwajiban kamoe peutimang deh. Meupayeuk-payeuk, meulapoh-lapoh kamoe. Meutapih-tapih. Toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang nyoe keuwajiban kamoe bak aneuk nyang hana kamoe tunaikan. Teuadèe kamoe ideh singoh. Bak watèe nyoe keuh singoh, awak nyoe leupah lam syeuruga, kami mantong meupayeuk-payeuk. Inoe keuh kadang iteubiet kadang peunyesalan tanyoe, meunyeusai lôn na aneuk. Di gampông oh bang. Bila tak pandai kita menjaga amanah Allah berupa anak, kita menyesal nanti mempunyai anak di akhirat. Pakon? Aneuk nyoe nyang tukang hila nyoe lam nuraka Allah. Hei, hei, pakon jipanas malam nyoe? Pangén neh. Awak Awak nyoe nyang hana aneuk muda singoh. Mangat, ék ticing. Pulan ben pulen, ék keunoe. Ka siap bang ka. Itong blah neun yu. Udkhuluha bisalamin aminin. Di likot nyan kan ibu-ibu ék. Pulan binti pulen ék keunoe. Teuma. Udkhuluha bisalamin aminin. Tanyong lé malaikat seumayang na, alhamdulillah, biu-biu na malaikat hana that sibuk tanyoe gampông dilée. Kaya that pih hana, gasien that pih hana, pokok lapang lah kamoe geujok lé Allah Taala. Majlis taklim na kamoe jak bak kupi nanggroe, tip-tip minggu na kamoe trok keunan. Malaén peue kamoe pike cit dua kamoe sagai udeb. Maneuk, aneuk bék sidroe meusikan dan. Tapi kami sama-sama setia sampai mati kami dalam berumah tangga. Hana meucre-meucre kamoe. Alhamdulillah. Tamong makcik, tamong makcik lam syeuruga. Kamoe, oh ya Allah ya Karim. Pulan bin pulen. Bub taék ticing. Seulamat tanyoe bang. Kita pentingkan diri kita sendiri beribadah di dunia, amal kita banyak, bi tron blah neun bacut. Kheun lé malaikat, "Selamat bang. Salamun qaulam mir rabbir rahim." Mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang, masuk abang ke surga. Gét, lapang tanyoe, ilikot nyan ék inong tanyoe. Rot nan ka ilée pun taboh. Gét nyan ék inong tanyoe, timang. Double XL. Ka siap mencik. Inan juput. Mulai cing jitron blah wie jak bak tanoh. Malaikat lah mak. Anco dak buat gak kah? Lagèe nyan. Biuk malaikat. Mayang na? Gogo na, gogo na. Puasa na? Nyoe na ureueng rumoh geupuasa malaikat, nyoe na ureueng buka sidroe lôn. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam buleuen Ramadhan inong. Ngon di ujoe kuah dong seb i. Lhèe goe ujoe troh. Igop ujoe kuah ngon ujong lidah. Ah, nyet, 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 cut. Nyang hana puasa pane? Ngon aweuek ju. Wie hana u, nun hana u. Kureueng sira. Yo ti. Lhèe boh aweuek. To kuah ka troh jih. Soe teupeu? Tanyoe agam meukarat buka puasa, bang. Apalagi nyang piep rukok. Kita yang merokok, asap ho tamé. Taun itu bi. Meukarat tanyoe. Kita yang perokok agak meukarat, oh, na syara bak kamoe teungku, lam gamba teungku, pudek kipah angén. Nyang rot tingkap itu bi cit asap. Hana mungkin cok uroe ka meuasap. Igop itu pui luwa. Adak tameusom-meusom piep rukok. Tatari. Trép tapeuteun. Mangat bèk lé dak itu biet. Bup itamong aneuk tanyoe lam kama. Asap sigai dalam. Takeuneuk peuleueh takot ipeugah bak tuan tanyoe. Tanyoe tinggai rumoh tuan dong. Ya, nong, nek nong, nek nek, ayah hana puasa nek. Mangko hancô dak tanyoe. Inoe keuh hidup dan mati tapeuteun adanya. Oh, jadi nak. Hancô. Teungku, ikan rokok itu asap, Teungku. Asap itu kan tak batal puasa, itu bukan ain. Kenapa harus batal? Hei, rokok itu batalnya karena rukoknya. Di ketika rokok jak bak babah tanyoe. Inan bateue puasa tanyoe nyan. Nikotin nyang ipo sigoe dalam. Kalau gob laén piep rukok, tanyoe keunong asap rukok, itamong lam babah tanyoe na bateue. Han. Orang lain ngisap rokok. Iproh, tanyoe inan. Hana bateue. Makanya meunyoe tak masam tanyoe singoh, hôi ju aneuk tanyoe. Ka tarék beujab ju. Aleuh nyan kah proh bak babah ya. Masam dak ya. Nah, itu. Kalau dengan asap batal, batal puasa kita, payah tapeuteun moto-moto bak jalan. Moto mianu. Kon biôk asap moto. Keunong meusén solar, teuradé tanyoe ilikot. Geuh nyan. Kemudian yang kedua, ini perlu kita hati-hati, kakak lôn tuan ban bandum. Di ketika Ramadan nanti tiba, kalau bisa, Kalau kalian jalan-jalan nanti, atau jak bak pasai, atau jak bak keudè, dalam keadaan hujeuen, dak jeuet bibir kalian, kalian ketupkan. Kalau bisa pakai helm. Bak pakon, di ketika bibir terkena hujan, lidah tanyoe refleks, itu biek jih. Ureueng teungoh gah cit nyai mita. Ketika air hujan masih di bibir, ditarik. Tijit watèe nyan. Maka hati-hati nanti. Ya, hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Aneuk adalah rezeki yang terbesar. Maka berbahagialah abang-abang lôn nyang kana rezeki banyak. Jadi ka, inong tanyoe, tanyong tanyoe tamong nuraka. Di ketika istri duduk di neraka, apakah dia biarkan suaminya duduk di surga apabila tak menunaikan kewajibannya sebagai suami di dunia? Tidak. Han geupeudiyeu, han dipeudiyeu tanyoe lé inong tanyoe, bang. Walaupun tanyoe teungku, walaupun tanyoe yakin ibadah, tak dibiarkannya kita duduk di surga nanti apabila dia menuju ke neraka. Lam nuraka meucit, kheun lé malaikat. Nyoe puasa hana, trok ulèe hana, seumayang hana, lam nuraka. Malaikat, peue lom? Lôn ingin tuntut keadilan. Tuntut keadilan peue lom? Ai, keadilan, oh, beuna keadilan Papua mah. Keadilan kiban? Malaikat, saya tahu di dunia dulu banyak pengadilan, tapi sedikit kami dapatkan keadilan. Pengadilan di dunia selalu memihak. Lôn teupeue dan lôn yakin pengadilan nyang na dinoe, wahai malaikat Allah, pengadilan Allah yang menghukum begitu adil. Lôn hana seumayang, malaikat. Lakoe lôn hantom pernah diyue lôn seumayang. Lôn hana kutôb ulèe, malaikat. Hantom pernah lakoe lôn yue lôn tôb ulèe. Paleng teuk watèe teubiet lakoe lôn teuk. Lôn duek bak leuen rumoh, lôn duek bak leuen keudè. Lakoe lôn teubiet ikalon lôn hana meujilbab, paleng ikheun, lôn talak lawan teuk, nyan iték bèk ka tuwoe kurong. Iték lôn kurong, jilbab hana yue cok. Geuh nyan. Jadi jinoe kiban, panggil suamiku. Bèk lé. Tanyoe cit teungoh timang langkah tanyoe keu meujak lam syeuruga ka lapang seulamat. Alhamdulillah, alhamdulillah, deuh. Hai malaikat, "Bang, bang, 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 bang." Peue lom tajak keunoe? Peue lom malaikat? Ci bang kalon lé, nyoe oh inong bang. Meunurot tumbo ni, oh, malaikat. Mang oh peuet sagoe timang. Ukoe han jeuet tamé ngon Honda. Becak bèh tamé. Sakét ngon grek bèh tulak. Kheun lé inong nyoe, peue oh cit oh. Hei, ingat ya. Pakon malaikat, dia tak masuk ke surga Allah, tak selamat. Sekarang dia ke neraka. Tajaweueb watèe nyan. Malaikat, kalau jih lam nuraka, nuraka aju, peue ma urusan lôn. Kheun lé inong tanyoe watèe nyan, "Anessa, bang. Anessa. Kalau hari ini saya ke neraka, bang, abang mesti ikut saya ke neraka. Tidakkah ingat abang dulu ketika akad nikah dengan ayahku? Bak watèe nyan lôn teurimong nikah aneuk bapak si bulan ngon jeulamé limong manyam meutunai. Sah, sah. Watèe nyan kewajiban ayah lôn terpundak bak bang. Namun kewajiban nyan pernahkah abang tunaikan? Kewajiban untuk bang didik lôn, bang ajarkan lôn untuk taat bak Allah, pernahkah abang didik lôn dua?" Kon lagèe nyan, oh nyan kon, ilôn kon sayang keu kah nyan na. Di lôn kujak majelis taklim, kutinggai kah kumi-kumi aneuk. Kaya na lôn pakat-pakat kah nyan. Nyoe hana bisa, bang. Nyoe lam nuraka. Meunyoe i donya idéh mangat. Bang ka lapui. Kheun lé malaikat watèe nyan, "Oh, lagèe nyan, beutôi lagèe nyan, bang." Beutôi malaikat. Jadi lagèe nyoe, bang. Istri, anak, harta, jabatan, itu amanah daripada Allah. Menyia-nyiakan amanah, dosa besar. Orang yang dosa besar tak layak duduk di surga Allah. Jadi kiban cit lôn malaikat? Bang, makcik, ikot ju. Dua-dua. Malaikat, peue lom? Bèk ilèe jeuet. Bèk peue lom? Lôn nego-nego lé ngon inong lôn jeuet. Nego kita dengan istri kita ketika itu, bang. Deh, sayang keu lôn jeuet. Han keu teuingat kah dilèe watèe udép lam donya peue nyang na i gob kupeuna i kah? Peue nyang na di rumoh gob beuna di rumoh tanyoe? Peue nyang kah lakèe selalu saya berusaha untuk memberikannya. Gob bloe Nmax ka Nmax, mutang-utang nyang kubloe cit Nmax keu kah. Kulkas nyang saboh pintoe han kah, nyang dua pintoe cok keureudit nyang kumutang jok cit keu kah. Bajèe nyang hana bak gob na i kah na kalon. Bajèe kah hana bak toko mandum teucok nyan. Mutang-utang pokoknya. Dubnoe lôn sayang keu ka. I gob na moto, lôn kupeuna moto keu ka. Gob rumoh dua tingkat, lôn kupeugöt cit dua tingkat, man tingkat ateueh hana bisa taduek lom. Ka awai kiamat. Reuncana lôn dua tingkat cit, dubnoe lôn sayang keu ka. Dak jeuet, ka weueh ju keu lôn jeuet. Maksud bang peue? Maksud lôn nikah kajak ju keudeh, lôn kujak keudeh. Keu lé inong nyoe bak awai lom. Mak bak jaroe di ilan nuraka. Ilan nuraka. Inoe, meukarat kamoe agam. Awak nyoe meunyoe tamong lam syeuruga, mangat awak nyoe. Enak kalian. Hana tanggong jaweueb kamoe. Awak nyoe tamong syeuruga, kamoe tamong nuraka. Bye-bye awak nyoe. Bye-bye. Na meusangkot han. Tamong-tamong lam nuraka. Awak nyoe geutimang lé malaikat brat blah neuen bacut. Udkhuluha bisalamin aminin. Tamong lam syeuruga. Lewat awak nyoe lam syeuruga, deuh awak nyoe kalon kamoe lam nuraka. Hana tanggong jaweueb awak nyoe bak kamoe, dub nan mangat awak nyoe. Mangat. Dak kamoe hôi tak mak i. Inan tanyoe. Oh. Ilong keudeh. Mah ilong na bagi. Bagi-bagi nyang gèt ju inan. Seulamat tanyoe, Bang. Oh, hana lagèe nyan, Teungku. Inong lôn sayang keu lôn, Teungku. Lakoe lôn sayang keu lôn, inong lôn sayang keu lôn. Kamoe ka hidup seumati ka lheueh janji, Teungku. Sayang nyan kakak, Bang, di donya. Di akhirat hana sayang-sayang. Kapan sayang itu terputus? Ketika roh berpisah daripada jasad kita. Ketika tanyoe lakoe meupisah tuboh daripada roh, bak watèe nyoe keuh kasih sayang sudah terputus ketika itu. Soe nyang sayang keu manyèt? Mo, imo. Nyang keu èt nyan imo. Lheueh nyan peue imo? Hana tem sidroe inong jak peungon lakoe, ya éh ngon manyèt meusimalam lam kubu. Awak nyoe tem jak peungon. Ada mai deungoe ah. Na awak nyoe deungoe. Hana ureueng inong nyang ilap iku kubu, kaku kubu beuluwah biu. Pakon ka ikat na tu'éh ngon bang kah malam nyoe teumalam inan. Hana nyan. Cinta dan sayang, menghormati dan dihargai ketika roh masih berada di dalam tubuh kita ini, Bang. Ketika roh berpisah, teman ketika itu menjauhi kita. Sahabat dekat nyang pancong rukok, pancong kupi tanyoe ngon jih, nyang nai tanyoe nai jih, piek ngon nyoe, piek ngon jih. Nyang saban-saban, ketika itu dia akan memisahkan diri daripada kita. Ngon manyèt atau keumeungon. Maka oleh karena demikian, abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, nilai amallah nanti yang akan menolong kita di sana. Nyoe èt inong, gohlom aneuk. Aneuk nyang meupalét-palét di donya nyoe. Sungguh riskan tak ya? Nyoe sungguh ironis sekali. Jinoe aneuk tanyoe Aceh yang dikenal dengan seuramoe Mekah syariat Islam. Baru-baru nyoe aneuk tanyoe nyang begal, ya Allah ya Karim. Kiban keadaan tanyoe jinoe. Nyan jinoe ureueng ibagal singoh yah ibagal. Antin teha nyoe. Laén donya nyoe, Bang. Maka oleh karena demikian, sebelum masa ini terjadi pada anak-anak kita, Bang, lôn tuan ban bandum kakak, tanamkan pendidikan agama bak aneuk tanyoe. Tanamkan pendidikan agama. Dah, nyang kaya, tawoe bak sot lôn bunoe. Kalian yang belum diberikan anak oleh Allah sekarang, itu bertanda Allah masih sayang kepada kalian. Ingat nyan, teungoh sayang Tuhan. Jangan putus asa. Usaha-usaha ju. Nabi Ibrahim geujok Nabi Ismail dengan geuteurimong doa Nabi Ismail, Nabi Ibrahim ketika itu, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neujok lôn aneuk nyang saleh. Geulakée lé Nabi Ibrahim watée nyan, "Ya Allah, neujok keu lôn aneuk nyang saleh." Barô geujok lé Allah pajan? Di ketika usia Nabi Ibrahim alaihissalam, satu riwayat 86 tahun. Riwayat lain mengatakan, bak watée umu Nabi tanyoe, umu Nabi Ibrahim watée nyan 83 tahun. 83 thon, barulah lahé Nabi Ismail. Itu pun na syarat geujok Nabi Ismail lé Allah Taala. Toh, meusunat. Sebab ureuëng meusunat phon lam donya Nabi Ibrahim. Awai teugeulong Nabi Ibrahim nyan teungku peue hana meusunat, nyan hana muphom lôn, lôn pih hana inan watée nyan. Ata nyang hana, hana haji. Pokok jih nyang phon meusunat Nabi Ibrahim lé. Padit umu Nabi Ibrahim geuyue meusunat lé Allah Taala? Umu 80 thon. Untông Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe bang geuyue meusunat umu 80, kon tanyoe meusunat, ureuëng yue tapeusunat ramé-ramé. Untông Nabi Ibrahim. Ibrahim, lôn tuan ya Allah. Meusunat. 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 Dak 80 meusunat. Meusunat Nabi Ibrahim. Dokto gohlom na watée nyan. Mudim gohlom na. Dak na mudim, mudim gohlom meusunat watée nyan. Nyang keunyan phon meusunat. Ibrahim meusunat keudroe gobnyan. Lheueh meusunat, baru dihadiahkan oleh Allah seorang putra yang begitu saleh, yang tiada bandingannya, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Dubna saleh Nabi Ismail. Keuneuk sie takue di jalan Allah, Ismail ketika itu mau menerima apa yang diucapkan oleh ayahnya. "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, peubuet ayah. Mudah-mudahan ayah membuktikan lôn bagian daripada orang-orang yang sabar. Sie takue. Neuk tanyoe tajak sikula, tayue jok, tayue jak sikula payah tamupake lé. Tayue jak bak beuet payah tamupake. Nyoe untuk sie takue. Nah, masalah. Dubnan saleh, saleh. Hadirin ibu bapak tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah, nyang ka nyan. Jadi, ureuëng nyang beu-o seumayang watée nyan, azab dinampakkan oleh Nabi, oleh Allah kepada Nabi kita Nabi Muhammad meu'en péh-péh ulée. Di dunia nyoe ibu bapak, ureuëng nyang hana seumayang nyan akan hilang keberkahan umurnya. Usianya itu akan terpakai kepada sesuatu yang tidak bermanfaat, kepada sesuatu yang hana bernilai ibadah di hadapan Allah. Umu panyang, trok cit 80 thon, trok cit kadang 90 thon, sabab ureuëng-ureuëng batat na trép meulinggai. Cit ka meunan jih. Fir'aun, teuingat banyak Fir'aun, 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 Fir'aun. Fir'aun. Fir'aun nyan umu jih 600 thon. Diakui dirinya sebagai Tuhan 400 tahun. Ureuëng lagée nyan cit trép maté. Makai ureuëng na seumayang, ureuëng na puasa, oh, trép meulinggai bakalan. Ngomong nanya, Pak. Trép meulinggai. Maka meunyoe keuneuk panyang umu, teudot nyan. Ngat nuraka preh di akhirat singoh. Peue nuraka nyan ata nèk teungku-teungku kon cit. Lôn kadang inan cit ngon awak nyoe singoh. Pada tuwoe tanyoe. Nyoe tanyoe haba peuingat-peuingat dong. Nyoe malam nyoe lôn peuingat, patéh-patéh han bak bèe deh. Ilôn urusan lôn peuingat. Teukeudi geutanyong lé malaikat singoh di akhirat, na peue lôn jaweueb ka jeuet. Nyoe untuk peuglah droe lôn malam nyoe. Maka tanyoe adék-adék teungku-teungku deh, apabila kalian berdakwah nanti, apabila kalian membuat pengajian nanti, hana ureuëng na jak tapi hana ipatéh peue nyang takheun, hana ipatéh han keu. Untuk supaya nyoe singoh na peue tapeutanggong jaweueb di hadapan Allah. Ét nan mantong, jangan bosan kalian berdakwah walaupun orang tak mau menuruti apa yang kalian katakan. Sebab tanyoe hana mampu tajok hidayah adék lôn tuan ban bandum, cuman bisa mengajak, sementara hidayah itu adalah hak daripada Allah kepada siapa yang ingin Allah berikan. Lagée nyan. Dah ya? Jadi, ureuëng nyang hana seumayang, keberkahan hidupnya hilang. Ketenangan batin hana. Sebab ketenangan batin nyoe awal daripada kita mencapai mawaddah warahmah dan sakinah dalam raboh rumoh tangga. Harta bukan satu jaminan untuk mencapai kebahagiaan. Kalau harta nyoe jaminan untuk kebahagiaan, sungguh ureuëng kaya-kaya hana mupake. Tapi kenyataannya cuba kalon, nyang ramé mupake, nyang ramé mupeukara, nyang ramé meucre, ureuëng kaya apa ureuëng gasien? Nyang nyoe lakée meu'ah malam nyoe, nyang ramé selingkuh, nyang kaya apa nyang gasien? Maka berbahagialah kalian, wahai para istri yang mendapati suami kalian itu miskin. Hai. Nyan, meunyoe lakoe tanyoe hana péng, uih, itu hak mutlak kita. Ho ijak-ijak ri. Nyang bak tanyoe iwoe, nyang keu tanyoe dah tijik teurimong jih, nyang laén jai dem. Weh, nya. Nah, ya. Maka jangan suka kalian kaya, ditinggalkannya kalian nanti. Sudah sifat kami laki-laki, hana mandum. Hana mandum. Tapi kebanyakan laki-laki meunyoe ka na péng, ka lheueh hareuta, tuwoe keu jasa peurumoh tuha. Meunyoe ta awak nyoe cit bagah meunyoe beubeutôi. Meunyoe ta kamoe. Tapi itulah realita, fakta dan kenyataannya. Agaknya. Dan tanyoe bang, tanyoe bang, bèk cit gasien that. Itinggai mata nyoe lé awak nyan. Tanyoe sedang-sedang dong, usaha-usaha ju lagèe nyan. Ya, ya? Jadi, ibu bapak dan mandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe. Kemudian, orang yang meninggalkan solat itu, efeknya nanti pakon kiban lom, efek ureuëng nyang tinggai seumayang nyan, yaitu patah lidah ketika dia sakaratul maut. Tak dapat mengucapkan kalimah thayyibah. Nyoe nyang tatakot dak, Pak. Desya dub na le-le nyang bék iman leuh daripada batin tanyoe ketika sakaratul maut. Nyan jih. Itanyoe meunyoe ka iman leuh bang dari tanyoe watée sakaratul maut, kekal seulama-lama lam nuraka. Hana teubiet lé. Itanyoe lam nuraka na nuraka keudeh, asai teubiet nyan dong. Meunyoe na jatah teubiet na peue tapreh, 1000 tahun, 100.000 tahun, 1 juta tahun umpama, 1000 tahun kita di neraka, na peue tapreh. Nyoe umpama jih uroe nyoe siuroe baru tamong nuraka ka tinggai. Tinggai 990, 900, 99 thon, 11 buleuen, 29 uroe tu. Tinggai teuetong nyan dong nyoe, teuetong nyan dong, teuetong nyan dong. Mit-mit habéh ju. Tapi kalau kita murtad, kita nanti mati tanpa membawa iman, tidak ada ponisan hukum untuk kita di akhirat. Ponis nyan hana. Cuman berkelanjutan di dalam nyan. Tateubiet hana bisa. Rot na tateubiet. Nyoe maka jih, bang. Maka jih oleh karena demikian abang-abang lôn tuan ban bandum, solatlah kalian. Nyoe dak jeuet kon. Watée sakaratul maut beumeuteumé takheun, "La ilaha illallah." Meunan. Kon nyan harapan tanyoe udeb, bang. Taikot majlis taklim, taikot pengajian, taikot dakwah-dakwah nyoe nyang tujuan tanyoe beuseulamat tanyoe kata akhir daripada hayat kita. Kita sering berdoa, "Allahumma ja'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina minad dunya qaulan la ilaha illallah." Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet ukapan kamoe, ucapan kamoe yang terakhir di ketika kamoe tinggai dunia yang fana nyoe, ya Allah, beumeuteumé kamoe kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bukankah itu harapan kita? Tapi kalau tanyoe hana seumayang, bang, kemungkinan besar patah lidah watée tanyoe keuneuk maté. Walaupun demikian, nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum, kakak-kakak, meunyoe na lakoe tanyoe hana seumayang, teungoh kakak, na bang-bang tanyoe kadang atau inong tanyoe, bang, tanyoe sunnah mentalkinkan orang yang dihadiri kematian. Kalau dia muslim, hana pakai asyhadu alla. Kan? La ilaha illallah. Kan? Tapi kalau teman kita itu orang kafir bagaimana? Pakai asyhadu alla. Talkin. Kadang harap jih watée nyan tamong Islam. Ngon tanyoe kon kafé, beda tiga dak takheun. Tanyoe tu. Maksud, enteuk gura, enteuk bunoe. Enteuk tapeugah kafé, enteuk ipeugah non muslim, ipeugah non muslim, peugah kafé. Bak nyoe buet-buet bak media sosial agak meukarat nyoe biu. Lôn gara-gara media sosial nyoe sahô na leupah lôn jak di kan malée tu. Di gampông dia nyang keu rumoh tameu'en, di lampôh rumoh, lampôh rumoh, manggeng ada jeuet dubiet di. Mata gok tanyoe. Seubeutôi gok koi kalon tanyoe, tanyoe GR. Oke ya. Gini. Kalau ngon tanyoe nyan kafir, bukan muslim, maknanya bukan muslim. Umpama jih, ngon tanyoe, umpama jih awak-awak blah deh, kan? Kon muslim, tinggai peugah bak jih. Tuh. Teungoh lagée nyan na, ilai. Kau katakan lai. Asyhadu an la ilaha illallah. Meunan. Kheun nyan pakai asyhadu. Geuh nyan. Kalau nyang muslim, bék lé pakai asyhadu. La ilaha illallah. Kemudian orang yang dihadiri kematian itu ada dua model. Na nyang watée nyan ureuëng dihadiri kematian masih sadar. Na nyang ureuëng dihadiri kematian nyan hana sadar lé. Mata mulai memandang, babah ka mulai teubuka, lidah ka mulai paneuk, bibi ka mulai toe watée nyan. Dada teungoh diék-ék tron. Nyan kiban cara peutalkin, Teungku? Kiban cara tapeutalkin lagée nyan? Nyang meunyoe ka lagée nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum. Ayo, hana peue peutalkin lé, hana iteupeue lé. Hana iteupeue lé. Lagée nyan. Yo, talkin lom. Ma meunyoe na posisi nyang lagée nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, sunnah bagi kita ketika itu membaca di sampingnya surah Ar-Ra. Ar-ra'du. Meukai peuleueh gendang ju. Ar-ra'du. Sebahagian daripada fadilah membaca surah Ar-Ra'du memudahkan roh keluar daripada jasad. Ya nyan, Ar-Ra'du. Ar-Ra'du hana carông Teungku kiban, baca Yasin. Yasin pih hana gét paih Teungku kiban, baca Fatihah. Fatihah turi, alhamdulillah. Sebab na sebahagian na, alhamdulillah, iteupeue, Fatihah hana iteupeue. Baca Fatihah sigoe, na muphom ku. Alhamdulillah, alhamdulillah jeuet lé Teungku. Ha, kok a, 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 itu a, a. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Fatihah pih hana gét timang lôn baca kiban Teungku. Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bèk pakai bismillah, bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. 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 Nyan, nyan tu baca. Artinya meminta mohon kepada Allah perlindungan daripada syaitan. Katanya. Oh, meunyoe na gob peugah makcik, pakon naudzubillah, nyan nyang jeuet lôn. Jeuet ikah baca adik ikah. Jadi kanya ji. A'udzubillah pih hana gét jeuet kiban Teungku. Teubiet inan, bèk inan, seumak gob-gob. Ai kon meudayak momo keunan pubu. Meugon tajak ho laén lé. Gok keuneuk baca Yasin ka na teupat duek lé. Gih, ya. Dah ya? Jadi dah. Yang kedua, ada orang yang ingin meninggal dunia itu masih sadar. Yang masih sadar ada dua model. Na nyang mantong bisa peugah haba, na nyang hana bisa peugah haba lé. Lidahnya mulai pendek. Hana bisa peugah haba lé, tapi geutanyoe jeuet. Ya wa? Apa turi lah? Ituri geutanyoe. Dia tahu kepada kita. Ini bagaimana cara mentalkinkannya? Ah, peutoe bak geulinyueng, kheun, "La ilaha illallah." Watèe lheueh takheun la ilaha illallah, takalon bak babah beliau nyan. Takalon bak lidah, na di ék-ék tron peue hana. Nyan jikalon keunan. Meunyoe na di ék-ék tron lidah watèe nyan, itu bertanda mereka telah mengucapkan la ilaha illallah. Kemudian yang kedua, ada seseorang yang di mana mereka itu meninggal dunia, yang ingin meninggal dunia itu, yaitu dalam posisi sakit, dia masih sadar dan bisa berbicara. Tapi lidah ka agak-agak paneuk. Tapi mantong bisa marit, mantong bisa peugah haba. Nyan sunat cit tapeutalkin. La ilaha illallah. Watèe ureueng lagèe nyoe kiban, tapeutoe geulinyueng tanyoe bak babah. Ngon meunan. Makajih sigohlom tanyoe tapeutalkin ureueng keuneuk meuninggai nyang model lagèe nyoe, peugleh geulinyueng ilèe. Bèk gara-gara bèe geulinyueng tanyoe maté. Maté gob. Pak, pak kheun pak, la ilaha illallah. Tapeutoe. La ilaha illallah. Meunyoe ka lheueh ikheun sigoe, bèk ulang-ulang lé. Cukup sekali. Iji meunan iji, bèk ulang-ulang lé. Kecuali keluar suara lain, nanti dia berkata-kata perkataan yang lain, setelah dia mengucapkan kalimah la ilaha illallah, baru ulang lom. Meunyoe hana, bah keu ék nyan tau. Inoe keu salah kafrahnya kita, kebiasaannya, bang. Soe tamong, soe la ilah, soe tamong, soe la ilaha illallah. Igob meuninggai kareuna nyan. Tamong cuco, nek, nek, keu nek, la ilaha illallah. Tamong aneuk, ayah, la ilaha. Bèk, iji meunyoe ka lheueh tapeutalkin sigoe, ka sép nyan. Kecuali diteubiet haba laén lheueh nyan. Ka lheueh tapeutalkin. Pak, pak kheun pak, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kon ka? Tanyoe kon taduek bak binéh ayah tanyoe, atau bak binéh bapak tanyoe. Kemudian lheueh nyan ibu bapak hana trép lheueh nyan ka iteuma u ayah tanyoe, ka iteumurah. Teungoh ilak angén nyoe. Ah, nyan payah ulang balek. Sebab akhir ucapannya bukan lagi la ilaha illallah, peucit teungoh ilak angén nyoe. Ulang balek. Peugah bak apak tanyoe, la ilaha illallah. Meunan. Jadi cara peutalkin adék lôn tuan ban bandum jangan putus-putus. Bék putôh-putôh, beulangsong. Bék enteuk. Ya, Pak, Pak kheun, Pak. La. La. Ilah. Ilah. Illallah. Bék lagée nyan. Tatakot enteuk, la ilah, abéh. Hana Tuhan, abéh. Adi beusigoe. La ilaha illallah. Meunan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, nyoe dak jeuet abang lôn tuan tameulakée bak Allah uroe malam. Ya, sebanyak apapun kesalahan kita, umpamanya nyang ka tapeubuet, nyang ka silap tapeubuet, dak jeuet tameulakée bak Allah, bék sampai patah lidah tanyoe di ketika sakaratul maut. Anco amal ibadah tanyoe, bah. Tinggai pahala tanyoe, amal ibadah tanyoe. Sebab iman kendaraan amal yang akan kita bawa pulang nanti ke hadapan Allah. Nyang puwoe amal tanyoe u hadapan Allah adalah nilai iman adanya. Lagée contoh, tanyoe tabloe inoe boh puték. Boh puték. Saboh moto LR2 pickup. Keuneuk mé u Seunabang. Boh puték nyoe ibarat amal untuk tanyoe, bang. Kemudian, feri nyang jak u Sabang nyan ibarat iman. Sabang ibarat alam akhirah yang nantinya kita akan bawa pulang amal ke sana. Alam akhirah kita akan sampai apabila hana feri, kiban hana kapai feri, kiban tamé boh puték tanyoe keudeh. Tapeulangue saboh moto keudeh. Han jak bak peulabuhan nyan. Teusuak aneuk mata nyoe. Lagée nyoe keu nyoe. Iman yang akan menjadi kendaraan amal untuk kita sampai ke sana nantinya. Kita bawa pulang amal ibadah, kita persembahkan di hadapan Tuhan Sang Ilahi Rabbi. Geuh nyan abang lôn tuan bandum. Nah ya, makai seumayang. Ibu-ibu, meunyoe lakoe tanyoe hana seumayang, yue seumayang. Awak nyoe yue seumayang. Nah, seubahagian lakoe tanyoe kadang meujeumeu'at, han item jak. Yue. Han item jak, intat. Coba ka tabiat kamoe agam. Kadang-kadang kamoe agam nyoe kakak ibu ya. Sadar kamoe ngon haba awak nyoe. Na seubahagian kamoe inoe hék tadeungoe ceuramah han item sadar-sadar. Ikot pengajian han item sadar-sadar. Kadang-kadang ngon haba awak nyoe inong, inan kadang sadar kamoe. Sabab kamoe yo keu awak nyoe, walaupun kamoe agam. I kamoe hayur keu awak nyoe. Awak nyoe meunyoe ka mulai meuhok ngon kamoe hana peugah-peugah haba lé, kamoe lakoe maté rasa. Sapeue kon? Betapa banyak kami seorang suami berbohong di luar sana demi kalian bahagia. Dub nan yo kamoe keu awak nyoe, supaya bék beungéh. Mana i? Bak ramé kamoe. Duek ngon-ngon mantong bak kafe, inoe di Kupi Nanggroe. Duek ngon-ngon. Tapoh 10 gohlom tawoe kamoe agam, awak nyoe WA kamoe saboh. Pat jinoe. Nyan na teuma gambar bulat-bulat nyang mata lagée nyoe biu ah. Nyoe ibu geutanyoe. Ku ayut ata nyoe bang ah. Bak até tanyoe sigoe abéh. Tabalah. Nyoe teungoh lôn meukupi ngon-ngon di Kupi Nanggroe inoe. Puk takirém. Deuh tanyoe bak HP tanyoe bak aplikasi WA teungoh meungetik, dapur, pikiran na mangat lé ya. Pup itamong. Hana teuingat, wow. Nyoe meunyoe nyoe awak nyoe kirém, yakin awak nyoe, yakin keu awak nyoe. Kamoe peungeut ngon kamoe nyang laén nyoe. Teutap kamoe wow. Ibang dik, oh, hana bisa trép dik. Bak kon peulaén. Ibang aneuk kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Ai kon nyan na. Nini pelet teungoh meungamuk. Itu dia. Rela kami berbohong di luar sana demi kalian tak marah kepada kami. Maka oleh karena demikian, kadang nasihat yang keluar daripada mulut kalian seorang istri membuat kami seorang suami akan tersadarkan. Lakoe tanyoe hana jak Jumaat, bang, bang jak Jumaat, bang. Slow ji. Ji cara nasihat kamoe agam beuslow. Nyan dong. Bék awak nyoe dot-dot. Eh, Jumaat, Jumaat, Jumaat. Baroe hana baroesa, Jumat baroesa, hana Jumat baroesa raya, hana ka sibuleuen hana Jumat, nyan ôk ka putéh, handam malée. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara awak nyoe yue kamoe jak Jumat, habéh awak nyoe. Nyan iteubiet tu kamoe Jumat mak kah? Nyoe keunoe Jumat kajak kah? Kamoe kon lagée nyan. Cara kalian nasihat kami itu dengan lemah lembut. Kalau lemah lembut awak nyoe teuadé kamoe. Meutimpan kamoe. Tenang dong, cit lagée nyan. Bang, Jumat lah, Bang. Jumat kemarin nggak ada, Bang. Jumat kemarin dulu juga ada, nggak ada, nggak datang, Abang. Mungkin hampir sebulan nggak datang, Abang, Jumat. Ndak enak tetangga nanya-nanya, "Bang, ke mana suamimu hari Jumat nggak nampak-nampak?" Bang tidur, jak Jumat, Bang. Oh, nyoe kujamu leumoh lu. Nyan alasan nyoe kan? Kujak intat, Bang. Cok grek likot moh, seumpom lam grek intat lagi. Ye, ya, ye. Intat. Nabi Adam keluar dari surga tak lain karena terasa iba dan sayang kepada Siti Hawa, sehingga lupa beliau buah khuldi itu larangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahai kon Siti Hawa pun teubiet nyoe. Siti Hawa nyang pun pajoh boh khuldi keu tanyoe agam hana. Padahai cit awak nyoe, nyoe lam donya inoe kamoe ideh. Sayang kamoe keu awak nyoe, kamoe trong keunoe. Trok keunoe hanco tapak gaki, hanco tapak jaroe mak kamoe bak peutimang awak nyoe. Mangat tanyoe ideh lam syeuruga, hana meupeue jih awak nyan. Tapi tanyoe hana peubangga jih. Ma meunyoe Nabi Adam lam syeuruga, Siti Hawa i donya, mapat tanyoe. Pat lahé tanyoe bak batée. Sing dong. Yang intinya, kami sayang kepada kalian. Jadi hargai juga kami sebagai suami kalian. Leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk. Kalau aneuk kamoe, kamoe woe i laôt, kamoe woe i kantô, trok u rumoh kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé teutangga, anjeuet keu masalah kamoe. Tapi kalau kamoe woe awak nyoe lam pangke awak nyan, potong bebek angsa kamoe. Potong bebek angsa. Sayang kami kepada kalian. Kalaupun kalian tak ada di rumah, yang ada aneuk watée nyan di rumoh. Pertanyaan yang kami tanyakan, ban trok kamoe u rumoh, kon bu ka masak kamoe tanyong. Kon ie ka peunoh lam bak kamoe tanyong. Kon ie kupi ka lheueh muboh. Kalau awak nyoe hana di rumoh, aneuk nyang na inan, nyang phon itanyong lé lakoe tanyoe, soe? Mak kah, Pak? Itu pertanda rasa prihatin kami seorang suami takut kehilangan kalian. Ye nyan. Dah lah, nyoe pengajian hari-hari nyoe, cit lagée nyoe. Kiban lagée nyoe kena timang. Ka masak ko malam nyoe. Hana pedagang lé, Bang. Nyoe tanyoe poh 11 bék na lé na ureuëng inoe. Beuka gleh teumpat-teumpat nyoe. Nah, ya. Awai tamulai nyoe, awai tamulai. Nah, deh, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah. Jadi, solat itu, ya, yang pertama untuk menghindarkan seseorang itu daripada mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan tak membawa iman adanya. Maka oleh karena demikian, abang-abang lôn tuan ban bandum, pelihara solat kita yang tujuan tanyoe hana lain agar kita bisa mengatakan la ilaha illallah ketika tanyoe singoh di akhir hayat ingin meninggalkan dunia yang fana nyoe. Ibu-ibu, iyue lakoe tanyoe seumayang di rumoh dan tanyoe seumayang. Nyoe bapak ingat cit, walaupun tanyoe gohlom tapeuphon seumayang, inong tanyoe hana seumayang, kita wajib memerintahkan istri untuk melakukan solat, walaupun kita tak solat, belum memulai solat. Wajib. Ai lôn hana teungku, nyang keuwajiban tanyoe. Yu, ma ai, mayang. Mai tanyoe, lôn laén. Laén kiban? Meunyoe kah hana seumayang, meunyoe lôn hana seumayang, hana desya kah. Meunyoe kah hana seumayang, ngon lôn mupalét ideh ngon kah singoh. Mayang kah? Iya nyan. Dan nyoe ibu-ibu kalau ipiyue lé lakoe lagée nyoe seumayang, awak nyoe seumayang. Teukeudi hana tem awak nyoe seumayang, glah kamoe di akhirat singoh. Nyan mantong jih. Tanyoe yue inong untuk glah tanyoe di akhirat. Tayue inong nyoe untuk glah di akhirat. Meunyoe hai tem, baru na surah poh. Tapi dia bertahap. Nyan tayue seumayang. Inong tanyoe kadang cit na nyang bateue hai tem seumayang. Tinggai peugah, "Ma ai, tanyoe ka tuha seumayang. Ka lheueh gét-gét tapeukeuen. Singoh hana seumayang. Lusa kheun lom. Kon ka lheueh kupeugah kuyue seumayang. Kon ka laén atensi omongan nyan. Dah. Hana cit seumayang. Lusa nyang kheun lom. Ka seumayang peue han? Iji kan berubah. Hana cit seumayang, baru pisah tempat tidur. Peugah bak inong tanyoe gét-gét. Gét kupeugah ka lheueh hana kadeungoe. Lôn teugasu pi, ideungoe lé gob pi ka hana mangat, nyang ka hana katem seumayang cit. Jinoe lagèe nyoe mantong. Ikah ka éh ju lam kama, lôn kuéh bak dapu. Kutakot éh ngon kah, kah hana seumayang nyoe meusé ujeuen takot lôn itron geulanteue itak kah keunong lôn. Éh tanyoe bak dapu. Gét nyan jih. Seminggu taéh bak dapu, habéh ubat nyamok saboh kota. Ah, kon? Hana cit seumayang, nyang kiban teungku balek baga-baga. Nah, gini. Baru setelah itu pukul. Pukul bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Poh inong nyoe kon lagèe poh pancuri, bang. Sabab na seubahagian lakoe nyoe hana saba meu'en mak bak keulipek bajèe, binyem, binyem, binyem. Kawoe bak mak kau deh. Mak ai ka meulinggai hoi woe. Iji pukul istri bukan demikian. Poh inong nyoe, bang, nyoe gambarannya. Ghaira mubarrihin. Ketiadaan mencederai. Ganji. Ya, gét nyan. Ukuran beuteuke meuli tapo. Pukul kasih sayang. Kon meu'en nyoe. Bung, bung, bung. Inong, hamba laén. Keupeue tailanya? Bukan, nyan tu adik-adik lôn dia. Kalau kalian nikah nanti, tak sanggup kalian umpamanya, ha, menerima bagaimana sikap istri kalian terhadap kalian, jangan kalian memukul istri kalian sampai dia berdarah-darah. Bèk, sampai teuloh igoe-igoe. Bèk. Sebab pakon? Watèe tapoh inong sampai teuloh igoe, nyang ikheun lé gob tanyoe cit singoh agam. Istri itu pakaian bagi kita, penutup aib kita. Kita penutup aib mereka. Bum, tapeuduek inong tanyoe tigo. Kek tak até nyoe. Kupi tanyoe, sirai bu, kon saka. Nak keulipek bajèe, bum, nyang tapeuduek tigo. Meutabu igoe ateueh haleue. Kheun lé inong tanyoe meutabu, bang. Ya, pilih kau. Apa? Mupaki tanyoe lheueh nyan damai-damai, teken surat, watèe nyan damai tanyoe. Di ketika damai, gigoe tanyoe hana inong, tanyoe hana lé gigoe. Dia akan menutup aibnya. Ha. Até jak bak keudè. Supaya tak nampak itu lidahnya keluar. Macam beli kak, mau kak. Keupeue? Supaya bèk deuh. Iya, tapi sampai kapan? Yang suatu saat nanti orang juga akan tahu bahwa istri kita itu ompong. Watèe ka iteupeue lé ureueng ramé inong tanyoe ompong, soe nyang ikheun? Kon keu inong tanyoe, bang, tapi keu tanyoe lakoe. Kalon keu peurumoh igung-gung, ah. 2 buleuen lheueh meukawen, cayée gigoe inong lagi. Gung-gung nyang keunong kheun. Nyoe mangat lôn peugah hana nan ureueng inoe mangat bèk keunong. Nyang hana lam donya, kata lôn gung-gung hana nan ureueng lam donya. Jangan sama nama nanti. Lagèe nyan. Itu dia, maka pukulnya. Poh nyoe, bang, untuk supaya glah dan jadi pengadilan Allah. Nyan mantong iji. Pukul untuk kita nanti supaya terlepas daripada pengadilan Allah. Tapoh inong ka untuk sadar. Nyang hak jok sadar nyoe Allah. Tanyoe cuman poh nyan dong. Nyan sadar Allah. Teungoh tinggai peugah bak Tuhan, teungoh idéh bak malaikat. Nyoe inong bang, bang. Hana seumayang bang kok. Kalau kupeuingat oh nyan. Kiban cara bang peuingat, kupeugah gét-gét kali, kuteunak kali, kemudian kupisah teumpat éh kali, rak sibuleuen kupisah meukarat lôn lôn tigo. Hana jadi seumayang, kali kupoh cit, lé kupeukem, kupoh, kupeukem lôn. Kali ha. Oh, macet kali lagèe nyan. Oh, malaikat. Ah, glah tanyoe di pengadilan Allah. Lepas kita di pengadilan Allah. Selamat kamoe tengok, mupayek-payek awaknyan. Lagèe nyan. Dan ibu-ibu lôn tuan ban bandum, kalian mudah sekali duduk di surga Allah nantinya. Mudah tatamong lam syeuruga Allah singoh. Dilée Fatimah pernah menanyakan satu pertanyaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyong bak Nabi tanyoe meunoe, "Ayah, siapakah wanita yang pertama duduk di surga Allah nanti, Ayah? Soe ureuëng agam, ureuëng inong nyang pertama sekali duduk dalam surga Allah singoh?" Geujaweueb lé Nabi peue watée nyan, "Fatimah, perempuan yang pertama sekali dimasukkan oleh Allah ke dalam surga nanti tak lain adalah Muti'ah." Teukeujot Fatimah, "Muti'ah, Ayah?" "Muti'ah, Fatimah." Kan Fatimah aneuk Nabi, seharusnya kan Fatimah yang lebih dulu. "Di mana tempat tinggalnya Muti'ah itu, Ayah?" Geupeugah lé Nabi tanyoe, "Kampung pulan, lorong pulan, dusun pulan, kemudian nomor pulan." Geujak seutôt lé Fatimah. Geumé Husein. Geumé Husein. Geumé Hasan dan Husein. Dua-dua anaknya dibawa. Hasan dan Husein. Meunan trok u rumoh Muti'ah, diketuknya pintu. Muti'ah di dalam. Lakoe Muti'ah ka leupah jak beurangkat keureuja. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé Muti'ah. Geujeungeuk rot pintoe lé Muti'ah. Fatimah. Geujeungeuk u barôh. Hasan dan Husein. Geukheun lé Muti'ah sambil geumetaran ketika itu, "Fatimah, satu kemuliaan kedatangan tamu, anak ke tamu ke rumahku, anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe saboh kebahagiaan bagi lôn, Fatimah. Namun lôn lakée meuáh, Fatimah, hana bisa lôn buka pintoe. Pakon? Ka lheueh bunoe geupeugah lé lakoe lôn beungoh bunoe watée jak keureuja. Ka lheueh geupeugah lé lakoe ulôn, han geubi tamong jamé agam dalam rumoh nyoe, Fatimah. Lôn lakée meuáh, Fatimah." Fatimah mengerti. "Hana peue-peue Muti'ah, lagée nyan lôn woe balek." "Gét lôn lakée meuáh, Fatimah." "Hana masalah, Muti'ah. Sudah kewajibanmu seorang istri demikian, Muti'ah." "Alhamdulillah atas pengertiannya, Fatimah." Gét, woe. Cucoe Nabi nyang trok, aneuk Nabi nyang sampai, ditolak. Pakon? Hana izin untuk masuk tamu laki-laki ke rumahnya. Padahal Hasan Husein kecil. Meunan seupôt woe lakoe, peugah lé Muti'ah bak lakoe, "Bang, bunoe bang kon nan Fatimah aneuk Rasulullah trok keunoe." "Ah, kiban, kiban, peue na ceurita?" "Alhamdulillah, saboh keubeureukahan rumoh tanyoe aneuk Rasul trok keunoe." "Peue trok keunoe hana kubi tamong." "Pakon hana kabi tamong?" "Kon beungoh bunoe bang peugah meunyoe na jamé agam hana ban bi tamong. Meukeubeutulan keubeutulan bunoe geumé Hasan ngon Husein." Teupet mata lakoe, "Allah. Nyang hana kubi tamong jamé agam nyang kamoe miseue." "Oh," kheun lé Muti'ah, "tak abang ngomong kayak itu, Bang. Ndak ada misai-misai tadi, Bang. Pokoknya tamu laki, Bang. Makanya itu laki, ya, saya izinkan masuk. Singoh meunyoe geumé Hasan ngon Husein, yue tamong. Meunyoe kana lagée nyan izin, Bang, ka jeuet." Oke. Ka, besok berangkat lagi suaminya kerja. Kemudian tepat bak watée nyan ibu bapak, di tengah hari poh 11 uroe, trok Fatimah ke sana ke rumah Muti'ah sendirian. Hana geumé lé nyoe. Kok hana idin cit. Padahai ka na idin. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geujeungeuk. "Alhamdulillah kembali. Ya Allah, balik lom aneuk Rasul." Jeungeuk u barôh hana lé. Buka pintu. "Muti'ah, jeuet lôn tamong?" "Silahkan, Fatimah. Saboh kemuliaan dan kebanggaan bagi lôn gata trok u rumoh lôn. Mudah-mudahan keberkahan selalu mengalir kepada kami. Tamong." Duek Muti'ah, duek Fatimah watée nyan inan. Kalau bahasa tanyoe, istilah tanyoe bot ie. Bot ie, ie teh, ie kupi pane jieb inong. Ie teh, keu nyan. Kok hana mungkin tanyong sanger, sanger, sanger. Inong, inong pakri jieb sanger. Ratu ilak lambung i. Kon teh, teh, teh. Mungkin air. Dah. Jieb. Jadi bak watée nyan ibu bapak, kebetulan Muti'ah sedang menyiapkan makanan untuk suaminya. Nyoe suami keuneuk woe, teungoh disiapkan oleh Muti'ah. Jadi geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, tunggu sebentar boleh? Preh siat jeuet meutuah, Fatimah. Lôn keuneuk kupeusiap ilée untuk lakoe lôn, siat teuk kayue lakoe lôn." "Oh, hana masalah Muti'ah, silahkan." Jadi ruang tamu rumah Muti'ah tembus ke ruang makan. Tembus ke ruang makan. Fatimah seraya duduk mengamati tentang bagaimana gerak-gerik Mutiah dalam melayani untuk membuat makanan suaminya. Kalon keu lé Fatimah. Peuduek bu lam basiek, kemudian lheueh nyan na pingan, kemudian ie culok-culok rhah jaroe, kemudian ie lagèe nyoe. Kemudian na sambai asam sunti biuk, kemudian na nyoe biuk, kemudian na eungkôt masin nyang ka lheueh teuco biuk. Nyoe umpama lagèe tanyoe, taqribul lil fahmi, untuk bagah muphom tanyoe. Ma watèe nyan pat tateupeue tanyoe, ilôn pih hana inan cit watèe nyan, nyoe keubeutôi lagèe nyan jih. Nyoe awak nyoe bèk le tapeue pike. Dah teungoh malam oh, deungoe dah pian angkeun. Masin na biuk nyoe, masin na gulai ruboh na biuk nyan. Tangkeue ureueng biuk. Awak Arab na baju matang keu ureueng na. Lôn pih hantom leupah ma keudeh. Tom ita gunong ta matang keu ureueng lewat nyan. Oh, cuba tanyoe bak bia-bia nyoe lewat keudeh. Tanyoe gohlom leupah lom keudeh. Atau bahagian tanyoe nyang gohlom leupah, ibu-ibu, bapak-bapak, tanyoe nyang gohlom leupah. Na hawa tanyoe tajak keudeh, ibu? Lôn hawa cit. Tapi han sép ngon hawa tajak keudeh. Hana peue tawirit hawa-hawa babah-babah beutrok keudeh ha. Daftar ju. Jinoe untuk haji tadi 60, eh? 50 untuk haji. 50 juta, yang haji plus 300. 300 tunggu 3 tahun. Yang haji 50 juta itu, preh 20, 30 tahun. 30 tahun. Ka iju aneuk mata teungoh, hui. Mai tanyoe kiban tapeugot ma, tadaftar ju, tajak pih ngon ata gob. Tajak ngon ata gob. 50 juta, 30 tahun. Kalau usia kalian sekarang 30 tahun daftar haji, insya Allah di usia kalau na mupanyang umu 60 thon, awak nyoe ka leupah keudeh u Tanoh Suci. Meunyoe umu 60, awak nyoe daftar. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Ngon izin Allah Taala. Lagèe nyan, insya Allah leupah keudeh. Lagèe nyan ya. Jadi daftar haji daftar ju, umrah daftar, umrah jak ju lagèe nyan ji. Ah, umrah jak ju. Dah ya. Hadirin ibu bapak dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kah? Dah ya. Jadi, kon ka lheueh geususun manoe teumon bu ateueh meja. Geupeuduek puréh saboh ikat. Puréh saboh ikat. Itanyoe puréh kon seupot mi. Pantang na mi, ci nyan cot iku mi. Pinyang, pinyang, kon nyan. Tapeuduek puréh saboh ikat. Lagèe puréh peunyampôh saboh ikat. Puréh mesti panjang. Puréh maksud jih. Adika, geubeudôh Fatimah watèe nyan geujak bak meja makan nyan. Geujak tanyong bak Mutiah. "Mutiah, minta maaf Mutiah, saya ingin bertanya sikit." "Boleh Fatimah, jeuet." "Ilôn kuteupeue Fatimah, Mutiah nyoe bu nyoe untuk pajoh. Nyoe glok rhah jaroe nyoe untuk rhah jaroe. Nyoe ie nyoe untuk jieb. Nyoe teumon bu untuk pajoh. Yang saya tidak mengerti sekarang, Mutiah, puréh ini untuk apa? Puréh nyang bunoe." Ah, puréh peucit, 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 peucit. Peucit. Nyang keuh puréh. Puréh. Nyoe nyang hana muphom lôn. Nyoe keupeue? Kheun lé Mutiah watèe nyan. Geuh nyoe, ci deungoe ibu. Enteuk Mut Fatimah. Nyoe, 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 nyoe. Nyoe meulém oh. Ah, nyoe geuh nyoe. Enteuk Fatimah, ketika lôn pajoh bu, lakoe lôn pajoh bu, lôn duek bak binéh, lheueh lôn pajoh bu. Lôn kalon lakoe lôn pajoh bu. Jiduek bak binéh, geuh nyan duek bak binéh. Enteuk lôn tukang boh bu. Meunyoe lôn peugah ka jeuet, lôn piôh. Ha, geuh nyan. Keumudian teuk, watèe geucok eungkôt masin, watèe geupajoh eungkôt masin, lôn tanyong, "Bang, na rapoh lôn cok eungkôt masin, Bang?" Lôn takot enteuk kadang hana rapoh, hana mangat bak babah geuh nyan, sakét gigoe geuh nyan lheueh nyan. Berdosa lôn ngon lakoe lôn karena saya tak mampu membahagiakannya di bidang makanan. Meunyoe cok enteuk gulèe masam keueung, kadang lé that lôn boh asam, agak masam that hana keueung. Sabab masam keueung bandua beuna inan, keueung beuna, masam beuna. Kadang lé that lôn boh asam hana lé keueung enteuk, enteuk. Meunyoe teukeudi geupeugah lé lakoe lôn, hana masam keueung nyoe, nyoe trok masam, lôn jok puréh nyoe sigoe, lôn yue poh lôn sigoe bak lakoe lôn, karena saya bersalah tak mampu membahagiakannya di bidang makanan. Kalau umpama jih enteuk ipajoh nyoe, geupajoh nyoe umpama gulèe ruboh, kadang kureueng sira, lôn yue poh lôn sigoe. Keupeue? Karena saya bersalah dengan suami saya, tak mampu membahagiakannya di bidang makanan. Kheun lé Fatimah, "Meunan Mutiah?" "Lôn lakèe idin Mutiah, Bu." "Gèt Fatimah." Hana pajoh bu ilée. Hana peue-peue. Nyoe dub geupeutimang lakoe, wajar dia seorang perempuan pertama duduk di surga Allah. Tanyoe ibu, ék tapeutimang lagée nyan? Ada deungoe. Ka taboh bu ateueh meja, kemudian dumpeue ka na inan, beumeujeuneh-jeuneh teuma. Itu biet tu tanyoe, ék uet han piôh. Le tak peue meunyak nyek-nyek dah nyoe teubiet u luwa deh. Kan nyoe haba nyoe. Maka jih tanyoe ka teulat tamong syeuruga, nyang keudeh nyoe. Ya, Pak. Dan kita juga bapak, bila tersilap istri kita memasak, silap kadang geuh tak geuboh sira, tanyoe beusaba. Jangan main hakim sendiri, marah-marah. Bèk tapeutimang tanyoe dong. Inong tanyoe kon mangat geumagun di rumoh. Bèk tapike mangat, toh aneuk geupeusiblah, ija geuteumeurah, geusok bajèe, beulanja u pasai, kemudian lheueh nyan gulèe masak, kuteumon bu masak, bu masak. Cuba kalon keadaan inong tanyoe. Kita mesti menghargai mereka. Jangan minta kita dihargai bila kita seorang suami tak pandai menghargai istri kita sendiri. Nyan. Nyata bela awak nyan, nah, nah. Jadi kalau seandai masen-masen bacut teumon bu, peuteun-peuteun. Peue habéh? Teupet-teupet mata teupet keudeh. Peue habéh? Bukankah kita dibenarkan berbohong dalam Islam apabila kita berbohong dengan istri karena makanan yang tidak enak? Jeuet, bahkan teumé pahala tanyoe. Jeuet sulet tanyoe ngon inong. Inong teungoh tagong kuah, tagun ju kuah, mantong geueung dah peugah ju mangat paih. Wah mantong geueung ban geuujoe watèe nyan agak kureueng sira bacut. Geutamah sira aneuk lam pangke, lagèe nyan geutamah meulawan aneuk siteungoh pak u dalam. Man sira lam ie seuuem ho tapeusiblah, ya Allah ya Karim. Jih poh 12 ka tô, lakoe keuneuk woe. Nyoe meunyoe lôn tamah ie, ya Allah ya Tuhanku, hana nyum campli. Meunyoe han lôn tamah ie kon masen karak-rak pet nyoe mi. Ya kan? Lakoe tanyoe geupeutimang, inong tanyoe geupeutimang, jeuet geutamah ie biôk, tapi teutap mantong masen. Akhirnya diisinya dalam cambong. Geupeuduek watèe nyan ateueh meja. Tanyoe woe keureuja, hana payah manoe rhah jaroe rhah muka duek bak meja makan. Takalon teumon bu mangat, ka sibuleuen seungoh hana tapajoh gulèe masang keueung. Hawa that tanyoe, tacok ju bu. Ha, ha. Cok teumpat eungkôt, cok teumpat kuah. Watèe nyan tacok hana pakèk sendok, hana pakèk canca lé meu'en. Meu'en peurawon ju meunoe. Nyan aduk lagèe aduk tumèn lé. Ha. Ih, tanyoe lagèe keureuja bangunan ju. Cutiet eungkôt bacut, culok bak teungoh, tarek, bak, bak. Ha kan? Tapasoe lam babah, inong dari jiôh cit ka ikalon. Allah. Lagèe nyan tapeutamong lam babah meutangah ulèe watèe. Masen tulo. Meurujoh-rujoh i babah nyoe. Pikeran jangan mangat lé, ya. Kalon meumandang keu watèe siat. Lagèe cicak keunong gapu na. Mandang. Kheun lé inong tanyoe bak tanyoe. Ayah hai, masen bacut kuah, oh. Jeuet sulet. Peuteun. Hana that. Hana that. Hana that. Bukan saja tidak berdosa, berpahala kita menyenangkan hati suami, menerima apa yang dia masak untuk kita. Hana that. Meunyoe agak-agak jih bacut, agak-agak pitam bacut lagèe nyan. Meunyoe tang uroe nyoe hana habéh kupajoh bu lé pakon agak meulaén bacut pruet nyoe hana mangat pruet, ha, lagèe nyan. Peuhabéh meusiteungoh karat aju biôk ilèe, pinah bu inan. Kemudian minah ho laén. Hana tadot inong, bèk dot inong. Nabi pernah kejadian begini. Nabi pernah, bukankah Rasulullah nyoe figur utama bagi kita umat? Baik kita seorang pemimpin, kita seorang anak, kita seorang ayah, kita seorang, pokok seorang-seorang. Mandum seorang-seorang, cocok Nabi menjadi Nabi. Kita seorang pedagang ga. Iya nyan. Tanyoe sidroe lakoe nyang ramé inong ga. Tanyoe sidroe agam peuet inong tanyoe. Nyan cit contoh. Nyang dua inong nyan contoh. Nyang sidroe inong nyan cit, nyang hana inong sagai. Dari muda trok tuha, jeuet cit nyan. Nabi tanyoe figur utama dalam Islam sebagai contoh suri tauladan yang baik bagi kita. Fatimah, Aisyah itu setiap harinya membuat air untuk Nabi. Geuboh ie untuk Nabi sabe tiep beungoh. Nabi geujieb. Jadi Aisyah nyoe sabe geujieb seuh lakoe kakak. Nabi sabe geutinggai bak punggong glah nyan ie untuk berkah. Ya, tabarrukan untuk keberkahan. Sebab seuh Nabi nyan berkah. Nabi sabe geutinggai biôk geujieb lé Aisyah. Ha, lagèe nyan, inong jieb seuh lakoe. Tanyoe kakak bèk takarat. Kon timang that seuh lakoe tanyoe, ha. Rukok peue-peue nyang na ibalot. Itanyoe meunyoe tajieb seuh lakoe kon beureukat seunak. Payah pasang oksigen. Bèk enteuk ka ilôn kujieb cit seuh lakoe untuk keberkahan, Teungku. Lagèe nyan nyoe. Oh, bèk. Kon paih that lakoe nyoe. Sama lakoe ngon Nabi. Nyoe, nyoe. Bak saboh beungoh, Nabi hana geupeuleueh glah. Assalamualaikum. Aisyah ka lheueh lôt na. Mondar-mandir Aisyah meunanti ni. Nyoe ie rab abéh. Ha, ék geuteun lé Aisyah ie ka rab abéh watèe nyan geuduek di depan Nabi, di hadapan Nabi. "Ya Rasulullah." "Aisyah, peuduek glah ya Rasulullah." "Aisyah, pagi ini kau tak boleh meminum sisa minumku." Mirah muka Aisyah weueh até. Hana meuteumé jieb seuh lakoe weueh até. "Kon meunan beungoh nyoe han jeuet ya Rasulullah, beungoh laén jeuet, meukan jeuet beungoh nyoe." "Beungoh nyoe bèk tajieb seuh lôn Aisyah." "Ya Rasulullah, lôn oh." "Bèk Aisyah." "Lôn oh." "Bèk Aisyah." "Lôn oh ya Rasulullah." Akhirnya kalau ka meunan Aisyah, memang engkau mau, hanya geucok lé Aisyah, hana kheun jih-jih nyoe, "Bismillahirrahmanirrahim," bup geujieb. Lagèe nyan geujieb, gohlom teu'uet diteubiet lom ie u luwa. Salah boh. Kon saka sira tuboh. Di situ Aisyah meminta maaf kepada Rasulullah. "Ndak apa-apa Aisyah, hana lôn peudesya gata. Lôn saja hana lôn jok supaya bèk teupeue gata keusilapan gata nyoe." Dubnoe akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sembunyikan itu. Hana mentang-mentang tanyoe keunong lambung agak keueung biôk i tagun tanyoe ka ilap-lap i rumoh. Biasa. Tanyoe lheueh operasi umpama han jeuet pajoh keueung, silap inong tanyoe roh peugöt, teumon bu agak keueung bacut tanyoe ka weueh até. Keuneuk kapoh lôn, keuneuk kapoh lôn. Ai, itu, keuneuk masuk operasi nyan, nyan cit ibu. Nah, lagèe nyan, ayo. Kalau keueung, teumon bu, rhah eungkôt. Nyoe keueung that ka bu. Awak ka jipajoh ilôn baleuh iteutah mantong, baleuh iplah. Jadi ka rabi, oh, ka cue balek, kemudian tu baru jih lôn pajoh. Kon sengaja kamoe tagun keueung kadang. Kadang ka sibuleuen kamoe pajoh gulai tabeue, teumon bu tabeue sabe rumoh, kon hawa cit kamoe beumangat. Bèk kareuna kamoe peutimang awak nyoe kamoe-kamoe majrai likot nyan. Ji payah beuna keunan taseumiké sigoe-goe. Bèk taseumiké tanyoe dong. Nyang ata gob payah taseumiké cit sigoe-goe. Meunan tu supaya mangat udép, oh. Supaya teunang tanyoe udép. Mangat ibadah, mangat tanyoe meurumoh tangga. Lagèe nyan, bang. Dah ya? Nyoe, nyoe, nyoe. Jadi, nyoe sebagai contoh bagi tanyoe teukeudi silap inong tanyoe umpama jih. Nyan bak watèe nyan, dak jeuet kalau bisa maafkan kesilapannya. Karena istri kita juga manusia yang na silap dan salah. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Jadi, seumayang ibu bapak tuan bandum nyoe adalah kunci utama keselamatan seorang hamba di ketika dia ingin kembali kepada Allah nantinya di akhirat. Maté tanyoe dalam keadaan seulamat, bang. Tameulakèe bak Allah beuseulamat tanyoe maté. Lagèe nyan. Oh, ma ureueng seumayang teungku ka teuntèe dak maté lam keadaan seulamat. Dub ureueng seumayang gohlom teuntèe maté lam keadaan seulamat, peulom ureueng hana seumayang. Dub ureueng seumayang gohlom teuntèe maté lam keadaan seulamat, ma nyang hana seumayang ka teuntèe. Lagèe nyan. Jadi bèk tabalek-balek jih. Nah, ya? Jadi makajih nyoe abang-abang teuma seumayang, bang. Supaya mangat ikalon jeunazah tanyoe, geukalon jeunazah tanyoe lé gob singoh. Supaya seunang até gob kalon jeunazah tanyoe. Bèk rhot keu muka lagèe ureueng yô. Sabab tanyoe nyoe kon na tanda ureueng meuninggai nyang ceulaka ngon hana ceulaka, bang. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Nyoe kon untuk kalon-kalon gob laén, boh. Eunteuk bèk lôn peugah nyoe tanda ureueng nyang seulamat meuninggai. Berarti meunyoe hana nyan, "Oh, ya ruah nyoe bapak jih nyan berarti, oh, hana seulamat." Oh, bèk lagèe nyan. Nyoe kon untuk kalon gob. Kon untuk kalon gob. Ha, untuk menilik pribadi kita sendiri dak jeuet tanyoe beuna. Yang pertama, ureueng nyang meuninggai nyoe lam keadaan seulamat itu, ya, meureuôh bak keuneng. Meureuôh. Kemudian, di pinggiran matanya akan mengalir air. Air matanya mengalir di pinggiran mata. Kemudian jeureunéh ie muka, kon lagèe ureueng takot. Geuh nyan, slow na meuninggai. Bak na siteungoh ureueng lagèe nyoe meuninggai. Ureueng peumanoe yo wai keunoe. Jadi, nyan ureueng teubli-teubli mata teungku hana seulamat teungku gohlom teuntèe cit. Kadang eunteuk teubli mata nyan karena zuk dia memandang tempat kembalinya ketika dinampakkan oleh Allah di surganya Allah, tanpa sadar dan tak dapat menutup mata ketika itu, roh telah keluar daripada jasadnya. Maka memandang watèe roh dikalon tempat yang begitu indah Allah sediakan untuk rohnya. Geuh nyan. Akai meunyoe teukeudi na umpama jih singoh ureueng meuninggai lam keuluwarga tanyoe, kan? Atau saudara tanyoe nyang teubli mata. Tôp. Ha, peue tabaca? Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tu. Ha, geuh nyan. Teutôp insya Allah. Geuh nyan. Hai tem teutôp kiban ku? Tak jaroe. Geuh nyoe. Kemudian peusaho gaki bandua, cok induek aki, nang aki, induek aki. Kamoe ideh induek aki. Nang aki nyang keu induek aki, induek aki nyang keu nang aki. Jempol, jempol kaki bukan jempol tangan. Ambil keduanya, sigoe tarék. Beumeusigoe. Mat bandua, trap meusigoe tarék. Ék watèe, dong. Kemudian balik. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah teutôp. Hana cit teutôp kiban teungku. Mita lem setan tu sabe. Malaén kiban teungku. Tapi nyang kon, nyang bèk. Nyang ajaran sesat na. Ma meunyoe hana cit teutôp teungku, bah keu teubli ju na. Malaén kiban teupeugot, maka bagi tanyoe. Nah, geuh nyan. Bèk rencana boh lem bak binéh nyang biu. Bèk. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi abang bapak ibu tuan ban bandum, dalam momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe, di dalam kupi nanggroe tanyoe nyang ka hadir malam nyoe, walaupun tak banyak berubah kita, yang pertama tak saboh, seumayang bèk tatinggai, bang. Seumayang bèk tinggai, kakak. Dak tatinggai tak seumayang jinoe, bang, nyang singoh tapeutanggong jaweueb cit seumayang di akhirat. Geuh nyan. Oh, sadar tanyoe watèe tuha singoh adék, nyang seumayang wajéb takada cit. Ka meunan jih? Wajéb cit takada seulama mantong na masa. Oh, umpama tatinggai seumayang desya mantong tanyoe, singoh hana payah kada lé, nyan hana masalah. Nyan seumayang payah takada cit, desya na seumayang payah takada lom. Jadi teungoh na masa, teungoh na keuseumpatan geujok lé Allah Taala. Tanyoe teungoh na teunaga geujok lé Allah Taala. Ayo, maka seusibuk apapun tanyoe, seumayang bèk tatinggai. Seumayang bèk tatinggai. Nyan mantong jih. Sabab pakon? Meunyoe tanyoe na seumayang mangat tanyoe, buet tanyoe beureukat, raseuki tanyoe beureukat, umu tanyoe beureukat, keuluwarga kita pun akan ikut beureukat jadinya. Seumayang bang tuan ban bandum. Le that buet lôn teungku, dak hana meuteumé awai bak watèe teungoh. Hana meuteumé watèe teungoh, pokok seumayang bèk tinggai. Nyan tong. Seumayang bèk tinggai. Mayang bèk tinggai. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, 2 jeuem ka leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit tupèh até nyoe lôn lakèe meu'ah beuraya that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah sama-sama tanyoe ibu bapak, nyoe pemilihan kita besok dalam memilih pemimpin kita akan disukseskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi, nyoe takirém Ummul Al-Fatihah sigoe-goe sapo. Ha, Fatihah nyoe alhamdulillah lagèe bunoe. Pertama sekali kita kirim Fatihah itu untuk roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat Nabi, juga kepada keluarga Nabi, kepada guru-guru kita semuanya, juga kepada orang-orang tua kita, mak tuan tanyoe, ayah tuan tanyoe ban bandum, dan saudara-saudara tanyoe, abang-abang, pakcik tanyoe ban bandum, baik nyang mantong na di donya nyoe maupun nyang ka hana lé. Mudah-mudahan nyang mantong na Nyoe syedara-syedara tanyoe dan ngon tanyoe banbandum. Seumoga beupanyang umu, beuseulamat iman, beuseuhat badan, dalam keuadaan seulalu taat keupada Allah. Nyang ka hana lé, ngon beureukat Al-Fatihah nyoe, mudah-mudahan beugeupeulapang kubu lé Allah Subhanahu wa Taala, beugeupeujiôh daripada azab kubu, beugeupeutambong dalam syurga-Nya Allah Subhanahu wa Taala. Ala hadzihin niyah syai'un lillahi lahumul Fatihah. Rahmatullah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Abi ôk pengumuman ibu bapak ya. Nyoe seubeutôi jih pakat tanyoe supaya tanyoe bisa selalu dalam keadaan beuet inoe di Kupi Nanggroe. Jadi pengumuman nyoe seubeutôi jih yaitu bagi jamaah yang belum ada dalam grup pengajian Kupi Nanggroe harap tunjuk tangan agar bisa dibagikan barcode grup untuk bergabung ke dalam grup WA. Keupeue? Agar supaya tanyoe meunyoe na pengajian, singoh tamong dalam grup, geupeutamong dalam grup dan tanyoe na informasi sigoe. Meunan. Jadi bagi abang-abang lôn tuan nyang gohlom na, nyoe meunyoe trok panitia keunan jak intat, beuôt ju jaroe. Bèk dari jinoe beuôt jaroe sabab trép that mantong bak jiu. Bèk that tanyoe. Jadi meunan. Jadi mungkin cuma ono yang dapat lôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Pat na kesilapan keu nyang lôn lakèe meu'ah bari dan meu'ah, kadang silap bak lôn marit topé hati, lôn lakèe meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.